Eksperyensya sa ginatawag nga insomnia. Gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos nakaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome kami sa pagpalagad sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Miyerkules, edisyon sa Platutunan Pizza 12 Kitikronia sa bulan sang Enero. Welcome natin mga sokya. Matagpulamati natin sa kabusang nasunod sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Kapunyotag sa diri kahapon,
Bombo Dennis Rubic. Ano mga balita? Sa atong si mga nagapakunang mga balita lokal ko at ang super latest nga update sinintabo nga sunog sa isayag ka budiga factory draya sa may Villa Lucasan Barangay Mandalagan. Nakalabot millions of pesos ang damage. Samtang sa ato si mga nagapaunang mga balita national, ang Commission ng Eleksyon gibasura ko ng petisyon pareha sa pagbukas liwat kuno sa filing sang COC kang petisyon sa pagpatras sang 2022 eleksyon sa year 2025. Samtang kaso sa COVID-19 sa pungsod, nakitaan nga nagdamo karon ng matamat sa mga kaprobinsyahanan. Kag sa balita sa lawas, Presidente Joe Biden sa Amerika, ginaduso karon ng pagripaso kung pagligwat sa ila sining election law. Sa muna mga balita ato ni mamayang balita ato nga patamot sila nga po palagad siya patutunan Bombo Report sa afternoon edition. This time magkaroon kwanto report ni Bombo Carla Defensor ang pinaka-latest nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa sining sunog sa lamang hapon dahil sa Mabilia Lucasan ining factory kag budiga ini pang-obrabla sa mga kanope la mga tent la nga naglungtad ning kalayo, so millions of pesos kuno nga worth sa property damage nga naulamid sa sin nga sambit yang sunog o kon insidente. Importante wa isang may napilasan, wa isang may nadula nga kabuhi kay terrible ginang pagtug-ok sang tuman kay tumaso. Ada sa may Libilya Lucasan Mandalagan ang sunog labot pa kuno sa area sang tangob to ang maitom kag tuman ka damol nga aso makitaan sa mga pumulo. So sa paglinyaw may inisal nga pagpakigangot si Bombo Carla Defensor sa aton City Fire Marshal. Bombo Carla, may hapon kamin. Yes, Bombo Dennis, so naglabot masubra 5 ka milyon ang estimated damage sa nagbuntag nga sunog sa may Villa Lucasan, Barangay Mandalagan, Bombo Dennis. So ang nasunog diri amo ang isa ka o na Carvey upholstery supply Bombo Dennis amo ini ang nasunog kag may naulamid Bombo Dennis ni isa pagid ka industrial pagid Bombo Dennis o kon isa pagid ka ako naman ni ang Alimon Iron Work Bombo Dennis. So duwa gid ini totally damage gid pero ang dako-dako gid nga na damage amo ini ang Carvey upholstery Bombo Dennis. So ginapanagiyahan ini ni Mirasol Disco Tido Bombo Dennis nga kagini sila Bombo Dennis nagaparenta ini sila sa mga canopy tapos nagapadiga ini sila sa upholstery matapos nga ila sila ginaparentahan Bombo Dennis kag ang nasunog didto ang mga canopy gid Bombo Dennis mga foam. So amo ni ang nason ko nga nagdako gid ang sunog bangod nga ang nasunog is gid sang kalayo bala kuyon gid sang kalayo Bombo Dennis. Yes Bombo Dennis. Budiga ni nila sa ilang mga upholstery ang ginlamon sa kalayo. Yes, Bombo Dennis, consider na nila ini nga bodega kag mayaraman ini sila nga opisina didto Bombo Dennis. Pala estimated damage is 5 million pesos. So amo pa lang ni ang sa Carvey pa lang ang nahatagan sang estimated value Bombo Dennis. So kung estimated damage kag sa piyak Bombo Dennis wala pa gid naka mention kung pila ang damage dito pero totally damage man Bombo Dennis. So nagsugod ang ako na origin sang sunog Bombo Dennis sa may southwestern portion sang establishment Bombo Dennis. Dito nagsugod ang kalayo. So sa subong kaga ini Bombo Dennis na under control ini alas 3:32 sinilang gid nga hapon. So isa man ka fire personnel Bombo Dennis ang naga-report sa BFC nga mayara sa naglugtad sa area sa Villa Lucasan pero hindi siya Bombo Dennis off duty wala siya sang duty pero nakita iya ini nga ang aso bala pertigid ka ito kag madamol ini Bombo Dennis. So naglabot sa third alarm bangod nga tanan nga mga fire trucks atong yara didto sa nagluntad nga sunog o kung naluntaran sa sunog Bombo Dennis. So Bombo Dennis, may ari kita diri pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi atong pamatian. Sa aton nga initial report
ang caller naton aton man bombero no sa Central Fire Station si FO2 Jit Cartagena no. At the time ara sa kuno sa may Forbes Hill Forbes Hill no nga area. But no siya ng off duty no. So pag nakita niya amo siya nagtawag sa aton sa fire station. Then ang official time kay nang nabaton ta alas 2:54 sang hapon no. And then ang aton nga location dire no. Naibaluan naton nga ining building iyan ni Carby Upholstery Supply no. Located at Lot 1 and 2 Block 4 Villa Locasan Barangay Mandalagan no. Ang involved is a one-story industrial occupancy. So tan-aw naton kag nakita namon ang origin of fire is ara sa southwestern portion sang involved nga structure no. As to the cause no, pending kita na for further investigation kay investigate gid naton thoroughly kung ano gid ang katunaan sini. As to the casualty, wala kita sang kag injury, wala kita sang reported no. And then as to the estimated damage based sa amon SOP no BAP SOP more or less bulubanta namon nga mga nasa 5,250,000 ang damages niya no. Subject na siya sa ila submission sa ilang affidavit of loss no. So dra naton na iwaluan ang actual gid pag nakasubmit na sa aton. Bombo Carla sa initial lang to anay nga kuan nga report sa nga atong Bureau of Fire. Yes, Bombo Dennis. So, muna ang initial nga information no, nga gikan sa BFP, address sa syudad sang Bacolod, Bombo Dennis. So, tanan nga mga fire trucks ang kadulong dito, pero wala sang iba nga fire trucks nga gikan outside the Bacolod, Bombo Dennis. So, subong fire out na to, no? Carla? Yes, Bombo May Dennis. duwa pa to sa kasalakyan ta sa carving na ulamid, no? Yes, Bombo Dennis. So, isa ka canter, kag isa ka auto ang naulamid to nga salakyan Abong Badanis. So ang ini sa information naton nga nakuha, ang ini nga salakyan Abong Badanis, wala kamang duwa nga kasalakyan, wala pa ni nadala sa estimated nga value nga damage Abong Badanis. Kag ining cancer Oo. Yes, Bombo Danis ang duwa to nga aragid sa gwa mismo sa establishmento. So ang cancer to may unod ka to Bombo Danis sa naglungkad ang sunod may era pa sa foam. May mga foam pa to nga sa may mga foam nga karga pa tani. Karga. Yes, Bombo Danis pero gipapanaog na pero wala na to ya sang gid no, nalunay na to Bombo Danis bangod man nga sa foam nga napalibot sa bangko kay do mga bangko to Bombo Danis ang nabutang no ko nakarga sa canter truck Bombo Danis. So wala pa gid kung ang ginhalinan silisang bali ang origin. Yes, Bombo Danis. Ining estimated nga damage nga property damage ang Bureau of Fire sa Carbilan sa piaktong edipisyo nga naulamid way pa. Way pa Bombo Danis wala pa sang initial nga akon estimated nga damage ang sa pihak no ang sa may Limon na iron works Bombo Danis wala pa sang estimated damage Bombo Danis. Okay. Bombo Danis, mo'y nag-report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor. Balita na dulong ni Bombo Carla sa patrol ang pinaka-latest nga development update report sining sunog so mga sulusobra no 5 milyones pesos no ang worth ng damages no sining sunog no sa Carvey foam and canopy magabinan ang piakto may keeping sa itong opisina man kung nga isa ka daw to Ironworks nga may damage man no may totally damage was way panibadala iya sa cost of the damage nga ginpagawa sa Bureau of Fire and Protection. So ongoing karon ang investigation pending sa final cause of fire sa sining sunog. Mga importante lang why sing may nalitan nga workers o trabante o residente or empleyado no sa sining nasabit yang sunog kadako-dako ang ginasing kalayo terrible yung sining ka mga foam niya mga tarpaulin ni dasig niya mo
makaukuan niya, flammable ini siya, nang dasig bala kanon sing kalayo, nang tamo grabing tugok sang itom aso, kagulpe na niya, dasig sang pagdako sing kalayo. So sininya sunog kay na mga kabinan. Ito bantayan nyo ko na, dugang pa nga mga update sa sining nasambit siya nga sunog dira sa may Villa Lucasan, Barangay Mandalagan, Syudad ya sa nga Bacolod. 58 minutos sa nakaligas na alas 5 sa hapon sa bayan ng Kamot, dito kayo sa Center Basurod. Dalag ko na bas ka pa nagpauna ng mabalita nasyonal ng Commission on Election. Ginbasura ng petisyon sa PDP Laban para yung buksan liwat ko ng filing sang Certificate of Candidacy nga may palagas pa kamong kandidato. Okay, basura man sang Commission on Election ng petisyon man nga naghangyo. Oy, nga sa 2025 na lang kuno himuon ang aton nga election instead nga sa May 9 sini nga tuig. Ati mo na nagdesisyon sa Commission on Election ng posisyon nga kuana final na nga tuloy-tuloy na gidya no ang aton sining election local and national sabot nga Mayo 9 mga kabinan. Inasun bulan gani February magasugod na ang campaign period for the national candidate na May, January, February, March na pagka March do sugod na para sa kuan sa aton sining local candidates man nga kampanyahan ay mga kabinan. Kag pinaka-latest makaroon nga update sa Bacolod subong nagkunigapon sa 27,000 ang kaso naton. Subong nagsaka naman 32,246 naman ang kaso sa COVID-19 subong adlaw sa bugos nga pungsod Pilipinas, no, triple. Ga up and down siya, no, ti posible yan, boss manubot naman siya or boss magasaka pagid, magalapaw sa sining 32,000, sa ligan to pila to do 31,000, subong nga 32,000, kahapon 27,000 makabilan. Kadugang pagid nga mabalita sa nasyonal, pratikamente pila pagid karon ka mga ginapatuman magkaroon ng pagbantay sa sining COVID cases, particularly sa National Capital Region. May pilanan ka mga areas, kaya pinalon sa granular lockdown. Bangod man sa mataas ang kaso sa COVID-19 po sining pagtimbok sa kaso naton. Mga kabinan, so far daw wala pa man gaging fatality nga damo. Aray News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in! Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Evening Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Enero 12, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang World Health Organization naniniwalang hindi pa kailangang itaas sa alert level sa National Capital Region itong targeted testing ng gobyerno sa mga symptomatic lalo na po sa mga vulnerable sector, suportado naman ng WHO para daw makatipid. Mga pribadong paaralan naman muling makikipagdialogo sa Department of Education at sa CHED para sa nakatakdang face-to-face classes. Health break naman ng stakeholders, hindi na kailangan ng pahintulot ng pamahalaan. Sa atin pong police report, siyam ang patay, mahigit 30 yung sugatan sa road accident doon sa Misamis Oriental. Sa ating international news, US Senate isinusulong ang panukalang batas na magpapataw ng sanctions sa mga Chinese officials na haharang sa investigasyon sa pinagmulan ng COVID-19. At sa entertainment news naman, opening salvo sa Digital Dinagyang 2022, all set na sa kabila ng pagsasailalim sa lungsod sa Alert Level 3. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita, na nanatiling nasa acceleration phase pa rin ang coronavirus disease 2019 surge sa Pilipinas. Sinabi po ni Health Secretary Francisco Duque III na bagamat mas mahaba ang naitalang bagong kaso ng COVID-19 infections sa bansa nitong araw ng Martes, hindi niya ito nangangahulugan na tapos na itong peak ng COVID-19 cases. Ayon sa kalihim, premature pa sa
nitong araw ng Martes. Hindi niya ito nangangahulugan na tapos na itong peak ng COVID-19 cases. Ayon sa kalihim, premature pa sa ngayon kung pababa na itong trend ng mga kaso dito sa Pilipinas. Anya ang naitalang mababang kaso kahapon ay bunsod ng mababang testing output. Umaasa ang health chief na makontain na ito sa lalong madaling panahon at mag-decelerate na agad ang katulad na nangyari po sa South Africa na mabilis na tumaas at mabilis ding bumaba sa loob ng 4 na linggo ang kaso ng COVID. Ibinahagi naman ni Duque na naobserbahan na patuloy na bumababa ang bilang ng nasasawi ngayong may Omicron variant sa bansa kumpara noong kasagsagan ng Delta variant. Samantala, kinumpirma naman ni Duque na ang spike ng COVID-19 infections ay naitala sa mga rehiyon sa labas ng National Capital Region. Kaugnay nito, hinikayat po ni Duque ang mga local officials na paigtingin pa itong pagrolyo ng kanilang pagbabakuna kontra COVID-19 sa kanilang nasasakupang lugar, kaakibat ng pagpapatupad ng mga health and safety protocols. Anya nakapagtala ng spike sa kaso ng COVID-19 sa mga region dito sa Region 4A, Region 3 at doon po sa Region 1. Pinag-iingat naman ngayon ng isang neurosurgeon ang publiko sa pagpapaturok ng mahigit sa 3 prescribed na doses ng COVID-19 vaccines. Ayon kay Dr. Gerardo Legaspi, ang neurosurgeon at director ng Philippine General Hospital, na ang COVID-19 vaccines na ginagamit ngayon sa Pilipinas ay required na 2 doses lamang para sa primary series maliban sa Janssen vaccine na 1 dose lamang. Gayon din, pinapayagan pa lamang ang pagbabakuna ng booster dose o ikatlong dose matapos ang 3 buwan. Ang pahayag na ito ni Legaspi ay kasunod na rin ng reports pahinggil sa ilang individual na nakatanggap ng second round ng second dose series. Sa ngayon kasi hindi pa alam ang epekto ng 4 na vaccine doses dahil ito ay bagong bakuna lamang. Ilalabas pa lamang anya ang datos pahinggil dito sa kalagitnaan o sa huling bahagi ng kasalukuyang taon. May ilan anyang mga pasyente gaya ng mga bata na nagkaroon ng kondisyon na tinatawag na subsclerosing panencephalitis ilang taon matapos na makatanggap ng isang partikular na bakuna. Bagamat rare cases lamang ito, nagsisilbi naman anya itong halimbawa para maging maingat sa pagtanggap ng mahigit sa inirekomendang doses ng bakuna. Ayon pa sa PGH Chief, base na rin sa inisyal na pag-aaral sa Israel ukol sa pagbibigay ng 4th dose ng COVID-19 vaccine, lumalabas sa kanilang preliminary data na beneficial naman ito para sa mga nakatanggap na ng naturang bakuna at walang nakitang panganib. Samantala, tinututulan ng mobility advocacy group na Alta Mobility PH ang planong pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy ng gobyerno para sa mga pampublikong transportasyon dito pa rin sa National Capital Region. Ayon kay Alt Mobility PH Director Ira Cruz, kailangan anya diskriminasyon anya itong movement ng mga pasahero na sumakay sa mga public transportation at itong polisiyang ito habang ang may pribadong sasakyan ay malaya lamang na hindi sinusuri ang kanilang vaccination status. Dapat anya na mas maging organisado at magkaroon ng sistema, itong systematic approach upang mapigilan ang pagkalat ng virus. Ngayong araw nang inanunsyo po ng Department of Transportation ang implementasyon ng no vaccination, no ride policy ngayong nasa alert level 3 ang National Capital Region, kung saan kailangan magpakita ng mga physical o digital copy ng kanilang vaccination certificate at valid ID bago payagang makasakay sa public transportation. Umapilang grupo sa cabinet members na hilingin kay Pangulong Rodrigo Duterte na irekonsidera ang bagong polisiya na magiging epektibo matapos ang publication ito sa Official Gazette. Ang World Health Organization naman naniniwalang hindi pa kailangang itaas sa alert level ang National Capital Region. Ang targeted testing naman ng gobyerno para sa mga symptomatic lalo na sa vulnerable sector, suportado yan ng WHO. May pag-uulat si Bomber Raymond Tinaza.
Bombo ever, Bombo Gerald ang iniwala ang World Health Organization o WHO na hindi pa kailangang pang itaas ang kasalukuyang Alert Level 3 sa Metro Manila sa gitna ng surge o pagsipa ng COVID-19 cases dahil pa rin sa Omicron variant. Ginawa ni Dr. Rabindra Abisinghe ang naturang reaksyon kasunod ng 3 araw na inilagay sa Alert Level 3 ang Metro Manila. Itong si Dr. Rabi ay siyang kitawan ang kaya representative ng WHO dito sa Pilipinas. Ayon kay Dr. Rabi na may nakita sila na significant o magandang resulta sa usapin ng mobility o yung paglabas-labas sa mga tao sa Alert Level 3 at nabawasan yung mga kumbaga tsansa ng hawaan. At ayon kay Dr. Rabi na titingnan nila na posible na kapag nagpapatuloy sa pagsunod ng publiko sa minimum health standards ay makokontrol o mamamanage ang pagsipa ng COVID-19 hanggang sa katapusan ng buwan. Ang maganda raw dapat ay mamantine yung mababa o hindi pa aabot sa critical level ng hospitalization use rate. Nato pang bahagi ng pahayag ni Dr. Rabi. Current alert level 3, and as I mentioned earlier, we are seeing a significant reduction in mobility. And if yesterday's reduction in numbers is an indication, maybe the current alert levels are adequate. We are very conscious that we will need to increase those alert levels and increase the restrictions only if we see signs of the healthcare system being overwhelmed. Right now, we don't see that. Our projections are that the Philippines may be able to avert that even if current trends are continued till about the end of this month, meaning that red line analysis that we have done projects that we can manage the health systems till about the 27th, 28th of January, given the trends up to yesterday. With yesterday's decline, we may be even to manage beyond that. So we are very careful in saying we need to restrict movements more. What is important is at an individual level, everybody following with the minimum public health standards and isolating or quarantining themselves if they have symptoms or exposure, so that we reduce the risk of transmission and reduce the need for stricter quarantine, because that has very serious economic consequences. We need to try to take that risk-based approach and try to keep the economy open unless we are seeing signs that the current levels of alert levels are not working. Yan yung bahagi ng pahayag ni Dr. Rabi. At ito rin yung sinasabi ng opisyal ng WHO ng kumbaga parang pinapanigan nila yung argumento ng Malacanang na ang healthcare system ng Pilipinas sa ngayon hindi pa naman na breach o kaya lumagpas doon sa moderate risk level na 71%. So sa ngayon daw kasi ay kailangang ibalanse ang naturang kumbaga yung ating kalusugan at the same time yung ating ekonomiya. So pabor sila na hindi masyadong higpitan ang naturang mga restrictions para rin magtuloy-tuloy ang ating operasyon. At kaugnay nga rito ay naniniwala rin itong si Dr. Rabi na pabor sila o kaya okay sa WHO yung ginagawa ng gobyerno na targeted testing kung saan ay yung mga titest lamang ay yung mga symptomatic, yung mga meron ng sintomas, lalo na yung ating mga senior citizens at iba pang mga miyembro ng vulnerable sector, gaya yung mayroong mga comorbidities at yung mga nasa healthcare, ating mga healthcare workers. At ito raw kasi ay para mas mapakinabangan, ma-maximize yung resources ng gobyerno dahil nga sa limitado na pondo, at the same time yung mga testing kits na kinakailangan lalo na sa RT-PCR test. At inahayag pa ni Dr. Rabi na kapag kasi lahat na lang ay tinatest ay baka magkaroon ng artificial shoot up o spike ng COVID-19 cases sa bansa. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Dr. Rabi. By testing such people who are asymptomatic and close contacts of positives, we are artificially driving up the positivity rate. It would be far better to use the positivity
the testing capacity to understand where is the transmission and use that to suppress further transmission. So I think targeted testing is a better use of the resources spent on RT-PCR tests. And the hypothesis that if you have a confirmed case in a household and other people are symptomatic, there is no need to confirm testing, just need to assume that it's Omicron. And because it's much milder, it would be prudent to just isolate or quarantine, as the case may be, for the required number of days. It would be not necessary to test and confirm every infection, unless, of course, you are in the vulnerable groups or elderly, where it would be useful to understand so that we can initiate early treatment. Most other people don't need specific treatment. Yan, Bombo Gerald, Bombo Ever, yung naging mga pahayag ng katawan ng World Health Organization o WHO dito sa Pilipinas sa katauhan ni Dr. Rabi Abeyasinghe. Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, Bombo Raymond, yung sinasabi mo kanina na kapag na-reach yung certain percent bago magpatupad ng paghihigpit, 71%, Bombo Yes, Raymond, yung mga eksperto ba, mayroon na ba silang nakikita ditong senaryo na pwedeng mag-exceed pa doon or downtrend na, Bombo Raymond, yung susunod na mangyayari dito sa mga kaso ng COVID matapos ma-reach yung pinakamataas sa ngayon na 33,000, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, Bombo Gerald, ay talagang yan na yung pinaghahandaan ng ating mga opisyal, mga eksperto, kasama na si Pangulong Duterte, yung tinatawag na worst case scenario. Kapag patuloy yung upward trend ng mga bagong COVID-19 cases at tataas yung tinatawag na hospital utilization rate o yung pagpasok, admission ng mga pasyente sa mga ospital at mapuno yung mga hospital beds, yung mga paggamutan, at talalagpas yan sa moderate risk level at yun nga papalo doon sa 71% upwards o mas mataas hanggang 80% na critical level. Yun na yung kanilang kinokonsidera na posibleng magiging threshold para ilagay sa alert level 4 o mas mahigpit pa na alert level ang Metro Manila, lalo dahil ito pa rin yung epicenter ng COVID-19, Bombo Gerald. May yung mobility ng ating mga kababayan, Bombo Raymond, patuloy pa rin. Wala bang plano yung pamahalaan, halimbawa na ibalik yung face shield saka yung mga barrier dito sa mga pampublikong sasakyan, Bombo Raymond, para at least ay maprotektahan itong ating mga kababayan dito pa rin sa pagkalat ng COVID-19, Bombo Raymond? Well, wala pa dahil bukas, tingnan natin, dahil meron nakatakdang pagpupulong yung Interagency Task Force bukas sa hapon yan. At tingnan natin kung ibabalik, i-consider uli yung mandatory use o paggamit ng face shield. Pero for now, ang common sense, ang reality at kumbaga pinakamagandang desisyon sa ngayon, individually sa atin, ay kung nasa public places sa labas ay magsariling protection na, double protection, kusa na magsuot ng face shield para sa dagdag protection dahil itong Omicron kasi, Bombo Gerald, ay sobrang napakataas ng transmissibility. Yung paghahawaan, imagine, isang isang carrier, pwede makapanghawa ng 5. So, tapos yung 5, makapanghama ng 5, 25 kagad yan. So, ganun siya kabilis, Bombo Gerald. So, kahit sa, kumbaga, in a minimum or in span of a few hours, ay pwede na ang isang building ay i-positibo o magkaroon ng infection, Bombo Gerald. Bombo Raymond, importante yan kasi yung iba kapag hindi na, halimbawa yung pagsusot ng face shield, hindi na in para sa iba dahil kapag sila ay sila na lang yung nagsusot sa mga public transport, parang tingin nila, pinagtitinginan sila ng mga tao, Bombo Raymond. So, dapat talaga magkaroon ng initiative na rin itong mga ating mga kababayan na kapag nasa public places ay kanya-kanyang diskarte na lang talaga para maiwasan yung pagkakahawa dito sa COVID-19, lalong-lalo na yung Omicron na sinasabi mo na nga kanina, Bombo Raymond, na talagang sobra kapag nakapanghawa ito, Bombo Raymond. Ito pa yung kung hindi man kayanin yung pagsuot ng face shield, ay ang advice ng mga doctors ay mag-double face mask. So doble. O kaya ay yung, tama ba yun? N95 na N95 klase ng face mask yung isusuot para medyo mas makapal, mas mahigpit o mas maganda
yung ating proteksyon, Bombo Gerald. At ang nangyayari kasi ngayon, ang trend ay yung clustering. Ibig sabihin, pamilya, yung buong household ang nagkakaroon ng infection o kaya ay buong offices, buong tanggapan ang nagkakaroon ng infection. So talagang kinakailangan sa work places ay kailangan ng magdoble ingat, doble face mask. At sa mga bahay naman, sa mga household, kung kinakailangan, mag-face mask kahit na kayo-kayo ay sa pamilya lamang yung nagkakahalubilo, mas mabuti na, ika nga, Bombo Gerald, yung may dagdag na proteksyon. Lalo na kung meron kayo kasama sa bahay na mga lolo at lola at mga bata na hindi pa bakunado, Bombo Gerald. Tama. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Raymond. Bombo Ever? Yes, Bombo Raymond, meron din bang inirekomenda ang kinatawan ng WHO dito sa Pilipinas na mga karagdagan pang mga hakbang dahil nga nung nakalipas sa kasagsagan ng Delta variant, meron yung ipinatupad na PDITR strategy. Ngayon na nasa dominant na nga ang Omicron variant dito sa Pilipinas, may mga inirekomenda ba na panibagong mga estratehiya ang WHO sa Pilipinas, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Ever. Kanina, sinabi ni Dr. Rabi na parang ibalik pagtingin yung kumbaga pag-detect, isolate at treatment. Una-una, yung detection talaga para malaman daw kung saan nagagaling yung transmission. So, para doon ay makontrol. Kaya nga, yung medyo ang WHO ay pabor doon sa tinatawag na targeted or risk-based na testing. Halimbawa, yung isang lugar o kaya sa isang tanggapan, sa isang bahay, household, ay mayroong mga sintomas na yun na yung i-test para ma-isolate ka agad yung mga dapat i-isolate para hindi na magkaroon ng hawaan. At ganoon din naman yung pagpapatupad talaga maigpit yung public health or yung minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask, observing of hygiene, yung kalinisan at social distancing. Talagang kinakailangan din at yun din yung pag-isolate or quarantine kapag sa oras na nakaramdam ng COVID-19 symptoms. Halimbawa, may naramdaman na ubo, sipon, lagnat, sore throat at iba pa na parang trangkaso, ay mas mainam na mag-isolate na dahil mas malamang daw ay yan ay COVID-19 na Omicron variant, Bombo Ever. Mahalaga rin, Bombo Raymond, yung reporting sa mga local government units kapag mayroon talagang nararamdamang mga ganitong sakit para malaman din ng LGUs yung mga hakbang na kanilang gagawin, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald, para yun din ay kumbaga makatulong sa publiko at the same time sa LGU na ma-detect at malaman din kung saan yung clustering o yung transmission para at least makatulong din sila. Hindi naman sila parang kaaway o kumbaga dapat pang katakutan na malaman nila. So kumbaga para sila rin ay makatulong para makontain yung pagkalat parang virus sa kanilang area of jurisdiction. Kumbaga sa kanila ring mga constituents, Bombo Gerald, para malaman nila kung nasaan yung nagkaroon ng breakout ng naturang COVID-19 na Bombo Gerald. Lastly, walang puyatan ngayon, Bombo Raymond. Bukas pa ba? Hindi ko masabi na definite, Bombo Gerald, Bombo Ever, dahil posible na baka bigla-bigla sumusupot ang Pangulo. Pero tingnan natin dahil bukas pa naman yung pagpupulong ng Interagency Task Force at hindi pa ito kasama ang Pangulo rito at meron doon lamang pa sila bubuo ng mga rekomendasyon, ng mga susunod pa mga hakbang, ganoon din yung sabi ni Secretary Nograles ay doon nila i-revise yung listing ng mga countries, yung classification nila either green, yellow or red listed sila at doon nakabatay nga yung mga ipapairal na quarantine protocol sa mga galing sa mga bansa na nasa green list, yellow list at red list, Bombo Gerald. So tingnan natin sa evening, kinagabihan bukas kung kumbaga mabutihin ng Pangulo na humarap sa publiko at siya mismo ang mag-anunsyo ng mga bagong quarantine classifications at iba pang mga gagawin, mga guidance ng national government laban sa COVID-19. Okay, Bombo Raymond. Okay, so mag-antabay tayo, makinig lamang sa Bombo Radio Philippines, sa Star FM, sa mga magiging pinakabago na mga updates, ganyan din yung mga magiging mga protocols na ipapairal kung mayroong mga revision ang Interagency Task Force maging si Pangulong Duterte.
para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Nakapagtala ngayong hapon ang Department of Health ng 32,246. Ito na po yung pangalawang pinakamaraming kaso po mula nang tumama ang pandemic dito sa Pilipinas. Mayroon namang naitalang 5,063 na gumaling at 144 po yung mga pumanaw. Sa kabuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 6.8% katumbas ng 208,164. Itong mga aktibong kaso, 91.5% naman o mahigit 2.79 milyon ang gumaling at 1.72 itong mga namatay. Katumbas siya ng 52,654. Sa pinakahuling ulat, lahat ng mga laboratorio ay operational noong Enero at 10 habang mayroong 11 laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos dito pa rin sa COVID Document Repository System, yung tinatawag na CDRS. Base sa datos sa nakaraang 14 na araw, ang kontribusyon ng 11 laboratorio na ito ay humigit kumulang 3.3% sa lahat ng samples na retest at 4.5% naman sa lahat ng positibong mga individual. Pinaalalahanan pa rin ang lahat na huwag maging kampante dito sa banta ng COVID-19. Bagkus dapat natin ipagpatuloy raw ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad na mag-isolate at magpa-test. Tandaan ang right test at the right time. Agad ring magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Sa iba pang mga balita, nakatakda namang magpulong ang Department of Health kasama na ang Department of Finance at Department of Budget and Management para talakayin ang pagpondo sa Special Risk Allowance ng mga healthcare workers para sa taong 2022. Pag-amin ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na mayroon lamang maliit na pinagkunan ng pondo para sa SRA ng mga medical frontliners noong taong 2021. Kung kaya't para sa ngayong taon, hilingin ng Department of Health ang at least 50 billion pesos para pondohan ang Special Risk Allowance ng mga healthcare workers. Anya aabot sa 7.8 billion o 7.9 billion pesos ang nakaprogram na pondo sa General Appropriations Act para sa taong 2022 na magtatagal lamang ng hindi hihigit yan sa 2 buwan na allowance ng mga healthcare workers. Dahil dito, pag-uusapan anya ng kagawaran ng kalusugan kasama ang DOF at DBM para pondohan ang nalalabi pang balance na 43 billion pesos na kinakailangan upang mabigyan ang lahat ng medical workers ng SRA. Hindi naman ipinagkailan ni Duque na may ilan pang mga SRA at iba pang mga benepisyo ang hindi na ibibigay sa mga healthcare workers. Bagamat patuloy naman nilang tinutugunan ito at kapos lang talaga anya ngayon sa pondo. Nauna rito ilang mga grupo ng health workers mula sa government hospitals at private institutions ang nagreklamo dahil sa hindi pa naibibigay na special risk allowance at pagtanggal na rin ng iba pang mga benepisyo gaya na lamang ng meal at transportation sa kabila ito ng pagsusuong sa panganib ng mga healthcare workers na patuloy na nagsiservisyo sa pakikibaka ng bansa laban sa nakakamatay na COVID-19. Nakadepende pa rin sa kasalukuyang sitwasyon at kahandaan ng mga eskwelahan naman ang pagsasagawa ng limited face-to-face classes. Ayon po kay CHED Chair Popoy De Vera na kung pagbabasehan ang kasalukuyang sitwasyon sa ground, indian niya na angkop sa muling pagbubukas sa Enero at 31 ng in-person classes. Sa inilabas na advisory ng CHED, inabisuhan ang mga higher education institutions o itong mga HEI, singgil pa rin sa petsa ng pagsasagawa ng Phase 2 ng pagpapatupad ng limited face-to-face classes para sa lahat ng degree programs ng HEI sa mga lugar na nasa Alert Level 3 na itinakdangang simulan sa Enero at 31 ngayong taon.
Ayaw lamang anyang mangyari na magbubukas ng klase sa kasagsagan ng maraming COVID-19 cases dahil delikado. Umaasa naman ang opisyal na magkakaroon ng mas magandang data at makitaan ng pagbaba sa mga kaso ng COVID-19 sa katapusan na ngayong buwan. Nakadepende pa rin anya sa mga paaralan kung ipagpapatuloy nila itong pagsasagawa ng limited face-to-face classes sakaling payagan na ito ng CHED na simulan sa Enero 31. Bagamat maaari naman anyang simulan ang online classes saka magsagawa ng face-to-face classes sa kalagitan ng semestre sa mga higher education institutions, yung mga nasa alert level 3. Ang mga pribadong paaralan naman muling makikipagdialogo sa DepEd at CHED para sa nakatakdang face-to-face classes. Samantala, health break naman ng stakeholders hindi na kailangan ng pahintulot mula sa pamahalaan. May pagbabalita si Bombo Dennis Hamito. Makikipagpulong ang Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines o COCOPEA sa DepEd at CHED. Kaugnay ito, Bombo Gerald, Bombo Ever, ng adjustment sa in-person classes ngayong nararanasan ng ating bansa ang panibagong COVID-19 surge. Ayon kay COCOPEA Managing Director Joseph Noel Estrada sa panayam ng Bombo Radio, mahalagang marinig ang saloobin ng stakeholders bago pa man ang muling pagbabalik ng klase. Una nga rito ay kusa ng nagkaroon ng academic break o kaya naman tinatawag ng ilan na health break ang hindi muna pagtutuloy ng kanilang klase upang mapahupa muna ang pagdami ng COVID-19 cases sa mga partikular na lugar, lalo na dito sa Metro Manila bago ang resumption ng klase. O ganyan, narito ang dagdag na paliwanag ni Attorney Joseph Noel Estrada ng COCOPEA. Naghihintay din kami ng pag-uusap ulit natin sa mga government agencies katulad ng DepEd at CHED. Pero sa palagay ko, meron sa ngayon kasi wala pang pagbabago katulad dun sa alert level system natin. So under alert level 3, pinapayagan yung limited face-to-face sa higher education programs or sa kolehiyo. At sa basic education naman ay hindi pinapayagan. So we'll just have to follow that unless merong pagbabago. Pero marami tayong nakita na dapat pa natin sigurong i-address na hindi natin nakita noon prior to the surge katulad nung sa testing testing ng mga estudyante or ng teachers at lalo na yung vaccination. Hindi lamang dun sa yung mga may medyo matatanda na estudyante o yung higher age levels, kundi pati mga bata. Kasi nung pilot nung basic education, ang inisip natin, ang sabi sa atin ay yung kinder to grade 3, kahit hindi pa sila bakunado, sila yung lower risk of infection. Pero ngayon nakita natin maraming mga bata ang na-infect din. At natutunan din natin na kung ikaw ay bakunado, yung milder yung symptoms sa'yo. Pero at the same time, hindi ka ibig sabihin immune. Talaga, pwede ka pa rin ma-infect. So ang tanong na lang ngayon is, gaano ba tayo talaga kahanda? So, yun ang dapat tingnan sa pag-uusap natin ng limited face-to-face. At ang isa pa, ang panghuli, alam natin na yung school closures will not resolve it. Kasi kahit nakasara yung mga paaralan, nagkaroon pa rin tayo ng surge. So, ibig sabihin, kailangan lang talaga tayong maghanda, kailangan paigtingin pa yung pagpababakuna, at dapat, yun nga, meron tayo talagang assistance sa testing, at syempre yung ating partnerships with local governments for immediate response. Bagi ng pahayag ni Attorney Joseph Noel Estrada ng COCOPEA sa panayam ng Bombo Radio. Samantala, inamin din ng opisyal na hindi sasapat ang inisyal na pondong nauna ng nailaan para sa mga paaralan dito sa contingency programs ngayong may pandemya at tuloy-tuloy ang paglobo ng kaso ng COVID-19. Kung dati kasi, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay mga unvaccinated lamang ang target na kanilang suriin bago payagan sa mga klase, ngayon naman ay tinatamaan na rin ng virus, maging ang mga nabigyan na ng kumpletong bakuna o yung first and second dose. Kahit nga ang ilan ay nabigyan ng booster shots, tinatamaan pa rin ng Omicron variant. Kaya iba yung pag-iingat umano ang kinakailangan dito at dagdag na pondo na rin para sa mga susuriin kung sakaling lolobo rin ang bilang sa panig ng mga guro, pati na sa mga staff ng mga pribadong paaralan. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Attorney Joseph Noel Estrada ng COCOPEA.
Meron naman tayong sapat na mga guro at school personnel para harapin yan. Yan ang pinaghahandaan eh. Di ba supposedly ngayon yung expanded implementation ng in-person classes coming from the pilot. So andun pa rin naman tayo. And I think, yun nga, nabanggit ko kanina, kailangan lang talaga i-address natin more, no, or in a siguro more focused manner yung mga dati iniisip natin ay hindi magiging problema. Like magbibigay ako ng isang example, no. Yung dati sabi natin, sabi rin ng DepEd noon, ina-anticipate nila hindi ganoon kalaki ang kailangan mong resources kung ikaw ay magi-in-person classes ngayon sa basic education. Pero ngayon nakita natin yung testing, mahalaga yon. Dati kasi ang testing dun lang sa mga hindi nagpabakuna. Pero ngayon, I think it's important kasi pagkaroon ka ng symptoms kahit vaccinated ka, kailangan mo magpa-test bago ka pumasok sa school, no? Para sa safety ng mga estudyante. And it will cost resources also of the school, a lot of money, no? If you will require that for all employees. So yan, isang bagay na dapat ngayon pag-usapan ulit. Meron ba tayong enough testing kits? Paano natin matutulungan yung mga eskwelahan para matugunan ito? Yan ang mga pahayag ni Attorney Joseph Noel Estrada, Managing Director ng COCOPEA. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Abangan mamaya ang DILG na tasa na itong mga barangay sa buong bansa na magpasa ng listahan ng pangalan ng mga hindi bakunadong mga individual. At sa ating police report, siyam itong patay, mahigit 3 naman or 30 itong sugatan sa road accident doon sa Misamis Oriental. Sa ating namang international news, ang US Senate isinusulong po ang panukalang batas na magpapataw raw ng sanksyon sa mga Chinese officials na haharang sa investigasyon sa pinagmulan ng COVID-19. Habang sa ating entertainment news po, itong opening salvo ng Digital Dinagyang 2022 all set na po sa kabila ng pagsasailalim sa lungsod sa Alert Level 3. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tiniyak po ni PNP Chief Police General Jonardo Carlos na istrikto nilang babantayan ng mga pulis itong paaralang pinayagan ng Commission on Higher Education o CHED na magsagawa ng limitation in person classes. Ito ay matapos na pahintulutan na ng CHED ang mga higher educational institutions o itong mga HEIs sa ilalim ng Alert Level 3 na magsimula ng in-person classes sa Enero at 30 po yan at anumang araw para sa kolehiyo naman at universidad na nasa ilalim ng Alert Level 2. Ayon sa PNP Chief, ginagalang nila ang desisyon ng CHED na payagan ang in-person classes at sisiguraduhin nila na itong PNP na masusunod ang minimum public health standards sa mga paaralang nabanggit. Giit po ng PNP Chief, may responsibilidad din ang mga paaralan na magbubukas na siguraduhin makakasunod sila sa mga umiiral na health protocols. Maging yung mga establishmento sa paligid ng mga paaralan ay dapat anyang maghanda na rin sa inaasahang pagbuhos ng mga estudyante sa lugar. Kailangan anyang makipagtulungan sa PNP ang mga private security para makontrol ang daloy ng mga tao sa mga lugar na ito. Sa unang pagkakataon naman, mariing pinabulaanan ng opisyal ng Commission on Elections sa COMELEC ang issue ng hacking na naglagay sa alanganin sa ilang sensitibong mga impormasyon. Sa Twitter post, tinawag na fake news ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang inilathala ng Manila Bulletin na na-access umano ng mga hackers ang server ng poll body at na-download pa ang nasa 60 gigabytes na mga data. Nitong araw nga ng Lunes nang inilabas ng naturang pahayagan ang isang
isang artikulo na sinasabing na nakumpirma ng kanilang tech news team ang naturang impormasyon mula sa isang source na naganap noong Enero 8. Nagawa umanong ma-download ng mga hackers sa mahalagang data gaya ng usernames, PIN ng vote counting machine at iba pa. Kaugnay pa rin sa nalalapit na halalan, tuluyan ng ibinasura po ng Commission on Elections o COMELEC itong petisyon ng Duterte-led PDP Laban faction para sa muling pagbubukas ng paghahain daw ng Certificate of Candidacy para sa nalalapit na halalan sa Mayo. Ayon po kay COMELEC spokesperson James Jimenez, unanimous ang naging desisyon ng poll body na ibasura ang naturang petisyon. Kinumpirma din ni Jimenez na denied na rin ang petisyon na layong ilipat itong petsa ng halalan sa taong 2025. Ang DILG naman inatasan ng mga barangay sa buong bansa na magpasa ng listahan ng pangalan ng mga hindi pa bakunadong mga individual. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Inatasan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga barangay na magpasa ng listahan ng mga pangalan ng mga individual na hindi pa bakunado laban sa COVID-19. Ito ay bilang pagsunod sa inilabas sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na higpitan ng ipapatupad na restrictions para sa mga hindi pa bakunadong mga individual. Sinabi ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya na naglabas ng memorandum circular si DILG Secretary Eduardo Anyo upang atasan na magsagawa ng inventaryo ang lahat ng mga barangay sa buong bansa para malaman kung sino-sino pa ang mga hindi pa nababakunahan na laban sa nasabing virus. Paliwanag niya, sa oras na maging available na ang nasabing mga inventaryo ay makakapagpatupad na aniya ng ordinansa ang mga local government units ng restrictions para sa mga naturang mga individual. Para po masiguro natin yung datos natin ng mga unvaccinated, nagpalabas po si Secretary Anyo ng memorandum circular para magsagawa ng inventaryo ang lahat ng mga barangay sa buong bansa para malaman yung mga hindi pa nagpapabakuna sa mga barangay in line with the pronouncement of the President na i-restrain or i-restrict yung movement ng ating mga unvaccinated individuals. It all begins with an inventory. And then pag meron na po tayong inventaryo, doon na po i-implement ng LGU through a ordinance yung mga restrictions sa movement ng mga unvaccinated individual. Bagamat may 3 pang mga LGU sa Metro Manila kabilang na ang mga konseho ng Navotas, Makati at lungsod ng Pasig, ang hindi pa nakakapagpasa ng kanilang mga ordinansa ay inaasahan pa rin ni Malaya na isusulong ng lahat ng 17 mga LGU sa rehiyon ang pagkapatupad ng mobility restrictions sa mga hindi pa nababakunahan alinsunod sa naging direktiba ng Pangulo. Samantala, sinabi pa ng Undersecretary na sa pangunguna rin anya ni Governor Presbitero Velasco Jr. ay nagpasa na ang League of Provinces of the Philippines o LPP ng resolusyon kung saan ay hinihikayat nito ang kanilang mga nasasakupang mga probinsya na magpasa na rin ng ganitong ordinansa. Aniya, ang naturang mga ordinansa ay magisilbi na rin na alituntunin sa mga barangay at Philippine National Police o PNP sa implementasyon ng nasabing direktiba ni Pangulong Duterte. Dito po sa Metro Manila, 3 LGU na lamang ang hindi pa nagpapasa ng kanilang ordinansa restricting the unvaccinated individuals, the mobility of unvaccinated individuals. So I would expect in the next few days ay all 17 LGUs in Metro Manila will have their own enforcing the President's directive. And hindi rin po ako mabibigla kung sa mga probinsya ay magpapasa na rin sila ng mga similar ordinances dahil nagpasa na rin po ang League of Provinces of the Philippines sa pangunguna ni Governor Presbiterio Velasco ng resolution kung saan they are also encouraging yung kanilang mga mga member provinces na magpasa ng ganitong ordinansa. So pag meron na pong mga ordinansa, this will now serve as the guidelines of the barangays and of the PNP sa implementasyon ng direktiba ng ating Pangulo to restrict the mobility of the unvaccinated.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 19 na minuto po bago mag alas 7 ng gabi at ang oras ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Inatasan na ang Board of Investment na isapinal na raw hanggang sa katapusan ng buwan ng Enero ang mga prioridad na mga sektor, proyekto at aktibidad na mabigyan ng fiscal incentives sa ilalim ng Corporate Recovery and Tax Incentives and Enterprise, itong CREATE Act. Ayon po kay FIRB Chairman at Finance Secretary Carlos Dominguez III, kailangan na maipresenta itong Strategic Investment Priority Plan sa board ngayong buwan habang inihahanda ang mga parameters ng ilang mga industriya. Anya sa oras na matukoy ang mga kategorya, ang susunod na maging hakbang ay tukuyin kung itong bawat investment promotion agencies, itong mga specific companies na nais nilang imbitahan at pag-usapan ang mga kailangan para makapag-invest dito sa Pilipinas. Maalalang nilagdaan po ni Pangulong Duterte itong CREATE Bill bilang batas noong Marso 2020 na layong tapyasan itong corporate income tax ng 25% para sa mga korporasyon habang 20% naman para sa mga micro, small and medium enterprise. Simula naman bukas ay magpapatupad na ang Securities and Exchange Commission ng Zero Face-to-Face Transaction Policy sa kanilang mga opisina sa Metro Manila. Kasunod na rin ito ng patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19. Ayon sa SEC, ang naturang forma or polisiya ng transaksyon ay epekto hanggat hindi pa nagkakaroon ng pagbabago ng polisiya. Sa notice na inisyo naman kahapon, sinabi ng corporate regulator na ang lahat ng application para sa company registration, submission ng reportorial requirements at iba pang mga transactions sa kanilang main office sa Pasay City at dating headquarters sa Mandaluyong City ay idadaan sa pamamagitan po yan ng online portals, email, courier at iba pang pamamaraan. Ang pag-adapt sa Zero Face-to-Face setup ay bilang pagtalima na rin sa Republic Act No. 11032 o mas kilala bilang Ease of Doing Business Law. Layon naman ng komisyon na magkaroon ng epektibong alituntunin para maiwasan ang paglaganap pa ng COVID-19 sa naturang workplace. Dagdag pa ng ahensya na imimintain nila ang skeleton workforce at magpapatupad ng iba pang alternatibong work arrangements para siguruhing hindi maantala ang mga serbisyo sa kabila ng adjustments sa kanilang operasyon. Samantala, hinimok na rin po ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang Department of Education at tiyaking laging nakomonitor sa kalusugan po ng mga guro. Ayon kay Castro, base sa survey na isinagawa ng Alliance of Concerned Teachers nga sa NCR, lumalabas na mahigit 55% ng mga teacher, itong mga respondents ang mayroong flu-like symptoms. Nakakaalarma raw itong dami na ito, kaya nais rin niyang malaman kung ano itong ibinibigay na suportang ginagawa ng hakbang ng Department of Education para matulungan ang mga empleyado nilang nagkakasakit. Kasabay nito ay nakikiisa si Castro sa parawagan para sa 2 linggong health break para sa mga guro upang sa gayon ay makapag-focus din sila sa kanilang mga sarili at pamilya sa harap ng panibagong pagsirit ng COVID-19 infections kamakailan. Samantala, base sa kanilang survey, sinabi rin ng kongresista na 84% ng mga teachers respondents ang nagtatrabaho pa rin sa kabila ng naranasang flu-like symptoms. Lumalabas din sa survey na 76.2% ng mga teacher respondents ang nagsabi na wala silang natatanggap na anumang tulong sa kabila ng kanilang sitwasyon. Ang Commission on Human Rights naman magsasagawa na rin ng investigasyon hinggil sa madugong riot na nangyari sa Caloocan Jail at Bilibid. May pag-ulat pa si Bombo Anali Soberano. Magsasagawa na rin ng sariling investigasyon ang Commission on Human Rights kaugnay sa nangyaring madugong riot sa Caloocan City Jail at sa New Bilibid Prison na ikinasawi ng ilang mga preso at marami ang sugatan.
Nagpahayag kasi ng pagkabahala ang CHR sa mga nasabing insidente at sinabing isang concerning trend ang kaguluhan sa loob ng piitan gamit ang mga improvised weapons. Sa isang statement, sinabi ni CHR Commissioner Jacqueline De Guia na sila ay lubhang nag-aalala sa mga nangyayaring riot sa piitan. Nananawagan si De Guia sa mga detention officials na palakasin ang kanilang efforts, lalo na sa kanilang isinasagawang clearing operations sa mga person deprived of liberty na magkakaroon ng access sa mga deadly weapons. Itong buwan lamang, nagsagawa rin ng investigasyon ang CHR hinggil sa nangyaring riot sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa na ikinasawi ng 3 preso at 14 ang sugatan. Binigyang diin ng CHR na ang mga jails and detention facilities ay mayroong obligasyon na protektahan ang kanilang mga preso. Ayon pa sa CHR, nakakabahala kung paano nasasangkot ang mga preso sa mga ganitong insidente at nakakapagtago ng mga deadly improvised weapons nang hindi nalalaman. Magpapadala ng mga investigators ang CHR sa NBP at Caloocan Jail at makikipag-ugnayan din sila sa mga otoridad. Nais mabatid ng ahensya kung nagkaroon ng lapses laban sa mga opisyal na nagsasagawa ng clearing operations. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kumustahin natin itong COVID-19 reproduction rate dito sa National Capital Region. Tumaas nga ba yan or bumaba? At may report si Bombo Jane Buna. Bumaba sa 4.69 ang coronavirus reproduction rate sa National Capital Region, ayon kay Octa Research Fellow na si Dr. Guido David. Ayon kay David, ang pagbaba ng reproduction rate ay nagpapahiwatig na ang trend ay bumagal. Sinabi niya na maaring mga hulugan nito ng bilang ng mga kaso ay tumataas pa rin ngunit sa isang slower pace. Ang reproduction number sa NCR ay bumaba sa 4.69. Ang reproduction number ay nasa 6.16 noong January 2. Ito ay isang magandang sinyales. Hanggang sa panahong iyon, manatili tayong ligtas sa lahat at sundin ang pinakamahusay na gawi sa kalusugan. Si David gayunpaman ay hindi sigurado kung ang mga kaso ng COVID-19 ay nasa peak na nito. Sa mga nakaraang surges, ang isang peak ay palaging nauuna sa isang bumababang numero ng pagpaparami. Malapit na ba tayo sa peak sa NCR? Sana. Dahil ang mga trend na sinusunod ay batay sa limitadong data, mayroon pa rin kawalan ng katiyakan kung kailan maaaring mangyari ang peak. Nauna rito, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na ang COVID-19 case surge sa Pilipinas ay nasa acceleration phase pa rin dahil ang bilang ng mga infeksyon sa ibang mariyon ay naobserbahang tumataas. Noong Martes, lumampas sa 3 milyon ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa matapos mag-ulat ang Department of Health ng 28,007 bagong impeksyon, kaya umabot na sa mahigit 3 million ang bilang ng bansa. Karamihan sa mga impeksyon ito ay nagmula sa Metro Manila ayon sa datos ng Department of Health. Sinabi ni Duque na ang mas mababang bilang sa mga bagong kaso ay dahil sa mababang testing output ng mga laboratory. Samantala, pinabubuti ng National Vaccination Operations Center ang mga pagsisikap nito na maabot ang mga lugar na may high vaccination hesitancy at low inoculation output ayon kay Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel Head na si Dr. Nina Gloriani. Napansin ni Gloriani ang kahalagahan ng pagbabakuna sa mga taong hindi pa nakakatanggap ng doses ng bakuna para sa COVID-19 ng tanungin tungkol sa posibilidad na magbigay ng karagdagang mga booster shot. Ayon kay Gloriani, maraming riyon sa labas ng NCR ang may mga residenteng hindi pa nakakatanggap ng kanilang unang dose ng mga bakuna laban sa COVID-19. Ang porsyento ng pagbabakuna sa mga lugar na ito ay mababa rin na may pinakamataas na talaan na hanggang 40% ng kanilang population at pinakamababang ulat na humigit kumulang 25% hanggang 30%. Ipinunto ni Gloriani na maaari pa rin magpatuloy ang paghahati ng sakit sa mga lugar na may mababang porsyento ng pagbabakuna. Nitong Lunes, iniulat ng National Task Force Against COVID-19 na nasa 52,856,932 katao na ang fully vaccinated. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom!
COVID-19 vaccination naman sa ilang lungsod sa lalawigan ng Cavite ititigil muna ngayong linggo dahil yan sa dami ng mga nagkakasakit na mga vaccinators. May detalye pang Star FM Manila. Itinigil ngayong araw ang operasyon ng General Trias City Hall sa Cavite dahil sa higit 100 empleyado nito ang nagpositibo sa COVID-19. Damay rin sa quarantine ang higit 300 mga close contact ng unang 100 at 5 tauhan ng City Hall na tinamaan ng virus. Sarado hanggang Biyernes ang mga tanggapan ng lokal na pamahalaan ng General Trias upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at kanilang mga tauhan sa banta ng COVID-19. Dahil sa dami ng mga nahawaan ng sakit sa puwersa ng pamahalaang lungsod, itinigil muna ang pagbabakuna sa mga vaccination sites sa General Trias ngayong buong linggo. Bunsod na rin sa dami ng mga nagkakasakit kasama sa vaccination team. Maglalabas naman ng anunsyo ang lokal na pamahalaan sa muling pagbubukas ng bakunahan. Sa Cavite City naman, aabot sa 130 na mga kawani ng City Hall ang nagpositibo sa antigen test. Sa ngayon, wala pang abiso kung ito ba ay may epekto sa operasyon ng lokal na pamahalaan. Ayon naman sa Cavite City COVID-19 vaccination team, inihinto nila ang pagbabakuna dahil rin sa pagkakasakit ng kanilang mga tauhan. Umabot naman sa 170 na mga empleyado ng Bacoor City Hall ang tinamaan ng virus. Dahil dito ay nilimitahan ang bilang ng mga tauhan sa City Hall, gayon din ang galaw ng publiko. Bagamat mild lamang daw ang karamihan, kinakailangan pa ring mag-quarantine at magtrabaho mula sa kanilang mga tahanan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Siyampo yung namatay, mahigit 30 yung sugatan sa road accident doon po sa Misamis Oriental. Nasa linya ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Umakyat pa sa 9 katao ang kumpirmadong nasawi habang nasa 33 ang sugatan sa malagim na pagka-aksidente ng isang elf truck sa Puro 4 Sitio Bagaay, Barangay Baliwagan, Bayan ng Balingasag, Misamis Oriental kaninang umaga. Sa impormasyon na nilatag ni Police Master Sergeant Ruel Pabataw, Traffic Investigator ng Balingasag Police Station, na kabilang sa mga nasawi ang 5 lalaki habang 4 rin ang pawang babae na lahat nagmula sa Barangay Apuscahoy, Bayan ng Claveria nitong lalawigan. Sinabi ni Pabataw na batay sa inisal na nakuha nila na impormasyon mula sa survivors na binigyang pentulot sila ng kanilang punong barangay na maliligo sa isang resort sa Karatig Bayan ng Lagunglong, subalit habang nasa makurbada na bahagi pa lamang umano sila ng Balingasag ay nawala na ng preno ang elf truck. Natuklasan na ang mga naliligo ay barangay workers ng Apuscahoy ng Claveria habang sumama naman ang kanilang mga kaanak dahilan na nasa 3 sasakyan ang nag-convoy papunta sa Del Carmen Resort nang maganap ang malagim na aksidente. Kasalukuyang nilalapatan rin ng mitigasyon ang nasa 18 pa na mga biktima na lahat nasa Misamis Oriental Provincial District Hospital ng Balingasag nitong lalawigan. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Isinusulong ng US Senate ang isang panukalang batas na magpapataw ng sanksyon sa mga Chinese official na harang sa investigasyon sa pinagmulan ng COVID-19 na iniuugnay naman sa isang infectious disease laboratory sa Wuhan, China. Ito ang Coronavirus Origin Validation Investigation and Determination Act na target ang mga opisyal sa Chinese Communist Party, military at state council, gayon din ang mga senior ranks ng Chinese Academy of Sciences. Sa naturang bill, hindi magagamit ng mga opisyal ang kanilang asset at hindi rin makakapasok sa Amerika. Magiging epektibo ito 70 araw matapos na maisabatas kapag hindi nasertipikahan ng China ang pagbibigay ng permiso sa pagsasagawa ng Transparent International Forensic Investigation sa laboratorio nito sa Wuhan City kung saan nga unang nadetect ang COVID-19. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Opening salvo naman ng Digital Dinagyang 2022 all set na sa kabila ng pagsasailalim sa lungsod sa Alert Level 3. May chika pa dyan ang Bombo Radio Iloilo. All
Full set na ang pamukaw sa virtual opening salvo ng Digital Dinagyang 2022. Ito na ika-54 na taon na idinadaos ang Dinagyang Festival sa Iloilo City. Ngayong taon ito ay may tema na Padayon Iloilo, upod kay Senyor Santo Niño o Patuloy Iloilo kasama si Senyor Santo Niño. Sa panayam ng Bombo Radio kay Joyce Clavicillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na ipapakita sa virtual opening salvo ang mga barangay-based tribes. Pagkatapos ng opening salvo, tuloy-tuloy ng gagawing mga aktibidad sa Dinagyang Week. Ayon naman kay Gabriel Umadhay, miyembro ng COVID-19 team ng Iloilo City Government, masusunod ang lahat ng minimum health protocol laban sa COVID-19 sa gagawing mga aktibidad kaugnay sa Dinagyang Festival. For the information of everyone, we are still in the level 3. There are existing restrictions that we need to follow, mandated by the national government. With everything that is limited, we rechanneled their creativity to our drumbeat caravan. Everybody will still feel our opening salvo, not necessarily going down to the streets of Iloilo City proper and cheering it, but rather we will bring the drums to your home. Si Gabriel Umadhay. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo Business News. Nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas na ipagbabawal na ang pag-iimprenta ng anumang imahe o kahilintulad ng Philippine banknotes na walang approval mula sa BSP. Sa ilabas na statement ng Central Bank, maaari niyo itong magresulta sa legal action. Ginawa ng BSP ang naturang pahayag kasunod ng pag-aresto sa isang individual na sospek sa pagbebenta ng cash envelopes gamit po ang imahe at disenyo po ng bagong 1,000 generation currency banknote. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita naman po ng piso kontra sa ibang currencies, ang isang US dollar ngayon katumbas 51 pesos 17 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos 89 centavos, ang Saudi Arabian rial 13 pesos at 68 centavos, habang ang euro ay 58 pesos at 17 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sunod sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na palatuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sang Miyerkules, Petsa 12 kita sa bulan sa Enero tuig 2022. Sa ato sa ring pagparagan sa ato pagluptunay sa karon nga gabi, may kopod na ang iya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa Nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-opdan man sang bugos sa persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondent sa Bombo Volunteers. Ang maghatag ban sa pila ka madalagkuan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagranabo assign sa ila si tag sa camera of responsibility. Antes ang tanan pagtamito sa ato sa ring nga makota mataga Permatita Road, mga pinanggata nga managrense kag mabakalod noon. Aga dito sa lasang pungsod nga nagalataw na ka nagapamati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa YouTube. O kag siyempre sa nagapamati man sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang Miyerkules edisyon sang Zona Libre. Ikaduwa na ning adlaw sang Miyerkules sa labing una nga bulan sa isa nga tuig, ang tuig sang mga Tegre. Sa liwat, may kopon dialagad Bombo Ponce Espino. Ano ato labing talopang ton pila ka madalagkuan nga mga balita sa aton nga mga top stories of the day sa madalagkuan nga mga balita lokal. Ibaloon nato na karon ang resulta sa sesyon kay inasabay sa City Council nga nagpapasar sa resolusyon sa pag-include sang mga apur nga i-require sang negative RT-PCR test kung halin sa alert level 3 nga lugar. Isa dira no sa makabahalin sa bahin sang syudad sang Iloilo. No kagi pedalo man sa alert level 3 sa muni karon ang mga problema naman iya makabanan no sa bahin sa ato sa ring nga makauturan sa sitwasyon naton nga pagtabok-tabok. Di kon kung pwede pa lang ti i-hold tanay ay cancel tanay ang mga lakata no kay ti kabudlay ng maraan sa sitwasyon subong. So ma-interview diri si Bombo Ansedo Sorilla sa chairman sa Committee on Quarantine and Isolation and Vaccination Team. Ibaloon man naton karon ang aton nga mga quarantine facility. No, kay ti damlag pa ginpayag diri sa aton sa ring EO sa director Ang no, kung nagsiling diri makabaran nga ti ang aton mga quarantine facility handa na no para sa kung ano ang madangatan naton no sa pila ka adlaw with regards sa sining nasambit iya makabaran no nasambit iyang pagpregayon no sang aton iyang mga na pagbaton no sang aton nga mga utod no nga ti baga pauli diri sa syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ka impormasyon diri sa ato sa riga pagpalagad report man karon ni Bombo Dennis Rubica no nagikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. So
So ang pahayag ni Atty. Refrando Diaz, no, sa bahin sang aton yang provincial administrator sa probinsya sa Negros Occidental. So ini may kang tanan, no, sa makabaran sa siring mga nagapustibo, no, kapag Negrosanon, no. So may ara iya makabaran sa mga ginamonitor ang probinsya pilagi naman Negrosano ang positibo kado laban subong nagsinaka ang aton sa ring kaso, and it's because iya makabaran sa LSI o mga locally stranded individuals iban sa nidriti mga kuan panigani, no, mga returning residents. So halos kalabanan ni sila nagapositive once nga ini sila ang iga-test pag abot diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Kaya bisan pa ka gina-required sa makabaran sang 72 hours daw nga negative RT-PCR test result pag abot diri sa Bacolod, ini sila ang iga test. So kag kun babalaan yung makabaran nga positibo ikaw, no, sabay sa COVID-19 ti automatic iga-isolate ka. Dalon ka sa quarantine facility kag kung negatibo ka, pwede ka man nirayon nga makapauli, no, sa imo sa nga tagsa iya makabaran ka puloy-an. Kag of course libaron taman iya makabaran ining Negrosanon, no, ang mga utod ta, no, nga nagpanigayon o ka nag-entra iya makabaran sa siring Asian Youth Para Games dito sa Bahrain last December, no, nga nagdaog iya makabaran sa Ariel Joseph Alegarbes, 17 anyos sa Victoria City, ginpresentar di ang medalya nga nadagaan niya sa kay Governor Bong Lacson, gold kag silver medal, no, sa 2021 Asian Youth Para Games dito sa bansang Bahrain. So may mga iban mga Negrense athletes nga nagdaog sang 2021 Pilipinas Para Games online para chess competition, men's physically impaired category, kag nagpaid courtesy man kag nagbisita sa aton gobernador, no, sa Direct Abangco sang Murcia silver medalist, no, Jordan Tupas sang Talisay City bronze medal, kag Ronnie Villa sang Victoria sa ikapito nga pwesto, no. So ara man ang aton nga provincial sports coordinator nga si Anthony Carlo Agustin, no, kag iban pa, no, sa diri makabanan sa bahin sang aton siring sa tatapan sa ato gobernador. Inibot silingon nga ti kon may mga kapansanan ka, no, sa imo siring lawas, no, ini ka na siling pwede nga mag-excel. So may mga kuan magita sa Tokyo 2020 Olympics bala, may ara magita Tokyo 2020 Paralympics. So isa sa mga nakita man naton diri nga bisan pa may mga sa-vlog sila sa ila sa lawas, pero sa gyapon mapabilin nila kag matinguan nila nga ti mag-excel ang probinsya, ang ilang hometown, probinsya sa Negros Occidental sa patag sang sports. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ay makabanan di sa aton sa ring nga pagpalagad, masobra sa 10 milyon ka pesos, no, nga valor sang suspected shabu nakuha sa top 1 priority target sang San Carlos City. May pahig diri makabaran si Police Colonel Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sang San Carlos City Police Station. So base kung may tiyempo kita karon hibaloon ta bilabuton ta ang mayor dira sang syudad sang San Carlos, bauti si Mayor Renato Gustilo, no, ay mani kontra, no, dira sa syudad sang San Carlos, no, Vice Mayor do wala man, base pati makonsel do wala man kontra. So kuan ta gini sa reaksyon karon iya makabanan sa aton nga pagparagad ga daw asod-asod na niho. Nagliligad nga matinuig to dalagko man milyones man, ano ang ara sa San Carlos man? Kadog makalilibog magkusa sa ulo ta nga kadalagko sang droga didto. So siling sang Pineya, and it's because iya makabanan nga ti kuan na to alagyan gid palaslakan. So mayo ni kaitis na ang nami pagidya ko mapunggan tabla nga ginadeliver pa lang. Tingali kay ini daw bypass operation ini. So basi ang kabahin sang 10 milyones ni, no, kay hindi lang 10 milyones ti naglinapta na diri sa probinsya sa Negros Occidental, and according sa PNP, no, kita diri makabanan transshipment, no, sang droga. Ti amo ning resulta ay makabanan sang archipelagic country na ton watak-watak nga mga pulo,
Sang aton sa nga pungsod, bisan din lang pwede kaya makadungka mo, no? Bisan din pwede kaya maka panaog, no? So ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, transshipment sang illegal nga droga. Ginapahayag pag ani iya makabanan diri sa aton sa nga makota, at the same time sa aton sa nga makabombong ang ang mga ginasupply dito sa Iloilo nagahalin pa diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental mo. O tutukan tani karon na. O hindi nila lahog ang 10 milyones pesos nga valor sang suspected shabu nga na-confiscate dito sa syudad sa San Carlos. Kag at the same time ti sino ining duwa nga nagkaradakpan dra sa bahin sang sa Singkang Airport nga nagagamit sang piki nga vaccination card. O ti sa amo ni nga mapanyempo, no, mamiki pa kamo. Hindi ka muluyag nga magpabakuna, ti nagatabok-tabok pa kamo, negosyo pa kamo, no? Ti anong buot silingon? No, gusto lang nga manghalit kamo diri ate karon ko magkala-infect kami kag may dala kamong Omicron variant abi di. O sa bahin sang syudad sa Bacolod tinam tabo sa aton di. O muna kaya terrible ka ginhawa ta kahalong di subong, no? Pero ang iba niya ti daw pawala lang. O ti nga abing himuon ta pa mo na nga mabagay nga, no? So ti once nga pikion mo na madokumento mo, hindi magdugay Dakpan ka man Japon. Bisan nilabo nyos bato, muna blang ginasiling ta, kooperar blatanay. Kaya pa matapos-tapos, nagpahuway lang ta sang Disyembre, tapos subong, no? Liwat naman. Ginpabayaan lang kamo sang Disyembre, pero ti iban to naghalong, iban wala, no? Kaya ti siling nila, ti daw okay na. Tenogid lang hambal ta sa liga daw, hindi kamo magsalig. Dapat halong gid kita. Pero tido mo sa Japon may mga kwan Japon, may mga lain ulo. No, nga ti nagahimo sa hindi amo nga mabagay. Ti ano lang abi himuon yun ang hindi umong dakpan man. Kung halin ka mo to sa Gua, halin ka mo to sa NCR, halin ka mo sa Iloilo, registered ma ka mo Japon sa Espas. Tidra baldanak mo da. Magamit ka mo sa mga pike nyo nga mga dokumento. So ano ang posible nga tubangon sang kaso sa isang duwa nga nagkaladakpan? Karon nga detained dira sa bahin sa police station number 8 diri sa Barangay Panukoy sa syudad sang Bacolod. Of course, no, sa dito mga kabaran, dugang COVID case naton bulletin subong adlaw, pero kahapon ining resulta ang syudad sang Bacolod, no, sa dito mga kabaran kag syudad sa Bacolod, no, so naka record kita mga kabaran sang kaso naton, no. So may kabukusan kita ang kaso 79. May ara sang 78, no, ka local case naton, isa diri ang Apo. Kabukusan 79 samtang sa probinsya sa Negros Occidental may kabukusan nga kaso 105. No, 26 ang local cases naton, 78 ang lisay damo LSIS probinsya, no, na naglinabot nga positive kag isa ang ROF. Kaso sa bilog nga Western Visayas subong adlaw nagdangat sa 531. Kag ang aton iya magabanan nga active case ara na sa kapin sa 2,839. Highest bidder naman ang ang probinsya sa Negros Occidental, kahapon ng Iloilo, damo-damo man. So terrible nga kaso naman ini. Samtang dugang nga mga balita nasyonal. Diri man sa ato sa ringa pagpalagad iya makabanana, no? So linglingon tari karon, no? Ang aton latest nga kaso, no? Subong active case naton, ang panibag-o nga kaso nagdaglabot sa kapin sa 32,246. Ang active case naton ara na nagsaka naman sa 208,164. Kagati siyempre may mga recoveries magkita yung makabanan, subong ati nagdangat na sa 2,797,816. No? So active case, i-minus na to na sa total case nga 3,058,634. So ang active case na itong subong 208,164. Ama nagkaramatay since nagsugod ang pandemic, ara sa kapin sa 52,654. So amo ni ang mga nagkaramatay.
Kag siyempre no sa makabanan sa aton nga mga kauturan ang pila ka lugar no dito sa may bahin sang National Capital Region o kon sa bahin sang NCR no ang 97 ka mga area sa National Capital Region no ginpaidalom sa granular lockdown versus COVID-19. Kag siyempre ang alert level 3 no ginpasaka naman sa lugar kabugsan 28 ka may area. So ibuloon tani karon ang alert level 3 ya makaban ko halimbawa sa natin mo ang kuan no General Community Quarantine o kon GCQ. Di kita diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental nagapabilin pa lang kita iya sa bahin sang Modified General Community Quarantine nga level o kon MGCQ. Siyempre duga pa sa diri nga babalita ay makabran sa aton sa ring nga pagpalagad ang Commission on Election o kon ang COMELEC nag-reject sang petition nga i-reopen ang filing sang COC sa 2022 nga election. So ini matapos nga nag-file ang partido no sang presidente PDP Laban nga extend kuno ang filing sang COC ay nano ini. So ti daw nagapinagusto na lang sila iyan no? So ti gin reject ina sang Commission on Elections. Kag ang report tagligad nga kuno may data breach report piki ini suno sa Commission on Elections sa COMELEC. Kag samtang duga pa sa diri nga mabarita i makabran sa ato sa ring nga pagpalagad update kita sa filing sa printing no sang baluta naton iya makabanan no diri sa aton ang pangalan sang posible lakip sa official ballot sang Commission on Elections para sa printing pagwa sa pizza 15 samtang ang pag-imprenta sa ni no bagasugod sa Enero 17 subot sa lingon sa badong adlaw ti kuana na no sa badong adlaw ipagwa ang malistahan no official list kag by January 17 that's Monday no sugod na ang printing sang balota. Sa bulon taman ning desisyon diri sa petisyon nga ginfile diri makabran sa candidacy no ni former Senator Bongbong Marcos. Ko isa do hindi man aton mahangpan no nga ti amo ni ka rekot subong sa nga eleksyon diri sa pungsod Pilipinas no neblang ti filean kay sa disqualification ti awayon tanan labi ni sa patas no hindi nga ti ang ibandra ti kuisa do may mga hindi amo nga mga baga lihok nga ginahimo no for the purpose nga ti para ma-disqualify ang isa ti it depends ini sa Commission on Elections o sa COMELEC no kung kuan nila ina no i-honor o kung hindi kag i-disqualify si Bongbong Marcos. Tiniya sa issue sang tax payment no ni former Senator Bongbong Marcos managari subong nga mga kuan nga mga panyempo no tanan nga mga ginahimo ta bayad sa gobyerno kun ano da obligasyon ta sa gobyerno no pangayuan ta gid na sa mga pertinent documents ang resibo isa na sa pagpakita no nga nagbayad ka tinibot silingon nga hambalon lang yang tiyo nagbayad kami pero way kami resibo ti anong proof mo ina anong proof mo da no para makahambalon lang kag i-quantify lang ati okay na no okay nagbayad sa true verbal so hindi ina no mabaton sa korte ina mga ebidensya. That's why ti kakuni sa COMELEC di manidugan man no ang Commission on Elections no kay ti damo malipais ni tuod magin na basta ginahingabot ka kuno daw threat gina sa ilahaw. Pero sige lang, hibaloonin naton yung makabran, no? Dari sa aton sa ring palatuntunan. Of course, no? Pilapay karong ka mga obserbasyon naton, ba't iduduban nyo to? No? Ang naglabay nga bagyo Odette. According sa kay, no? So, according sa kay Secretary Carlito Galvez, no? Sa rin makabran kapin sa 40,000 ka COVID-19 vaccine doses ang nagkala damage due to bagyo Odette. Ko sa 40,000 magsaling ka kon pila ka doses manggaling no doses equivalent to 40,000 man no ang makabenepisyo sa ni kuntani pero ti ano muna no hindi ta na mapaiway kay because nga muna ang mga mga natural calamities no nga nagaabot diri sa aton.
Ti sige, no? So ti amo niya, pag-isurahan nato niya makabanan pila ka madalaguan nga mga balita. No, diri sa ato sa kapagpalagad, balita lokal, balita national, balita sa lasap pungsod, pila ka madalaguan mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligad sa taknang alas 7. This time, unahon naton ko ang report ni Bombo Ansindol Surilla, no, nagikan sa bahinsang Bacolod City Government Center. So, ibalonta, no, sa makabanan ng ining ginpapasar nga resolusyon sa aton nga City Council sa sesyon kaina, no, face-to-face nga sesyon sa bahin sa Bacolod City Government Center. No, ini ang parte sa bahin sang siring pag-include, no, sa mga apor o unauthorized persons outside residence, no, nga mag-require o include sa pag-require, no, sa negative RT-PCR test result. Ang 72-hour, no, nga negative RT-PCR test result, no. So kabalo naman kita nga may executive order giniisyong ato sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Evilio Bing Nordia. Ini parte sa sining executive order number 1 nga pag-require, no, sa negative RT-PCR test result sa 72 hours, no, negative RT-PCR test result, no, sa sinuman nga magsulod diri sa Bacolod nga halin sa alert level 3 nga mga lugar. Pareho iya makabaran sang syudad sang Iloilo. Sang ulihiti binaslan man to iya makabaran ni Mayor Jerry Triñas, no, binaslan man ni Mayor Jerry Triñas nga mag-require sa mga Bacolodnon nga magsulod to sa Iloilo, no, dapat may 72 hours man kamo nga negative RT-PCR test result. Wala na to sa report ni Bombo Ansindol Surilla ka status sa atong quarantine facility diri sa syudad preparasyon sa Omicron variant. Bomboan, mayong gabi, please come in. Bomboan. Go ahead. Okay, sige, 25 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 diri sa aton sa nga pagpangalaga. Okay, sige, no? So gina-check ta lang ang linya, no, ni Bombo Ansindol Surilla para sa bahin sa aton sa nga mga kauturan, no. Ibaloon ta ang latest, no, nga resulta sang sesyon kaina sang City Council, no, sa syudad sa Bacolod. Di kagabi sa isyu sang sining pagdumili sa matawo nga makagwa sa pulian pero mga unvaccinated, no, gin talakay manaton ini. Pero may mga opisyal magita sang syudad sa pagpamuno ni Mayor Evilio Bing Nordia, Vice Mayor Elcid Pamilaran kag City Councils naton nga dapat nga magpabakuna na kita. Kung hindi kaya gusto abi kung hindi kaya abi mabaton ang bakuna, no, so ti magwa kita halong lang no. So, ti sa gyapon magapabilin ang aton nga respeto, no, dira iya makabaran sa tagsa-tagsa sa mga desisyon nila. Pero ang hindi talang biyan na namian, na bala nga hindi ka vaccinated, tapos guwa ka sa balay mo daw, so ay ka lang, no, tapos ay ka gadi face mask, tapos tikal ka pa da, no, matikal ka pa nga, COVID, duwa nagtuig, duway man ko na duway man ko tilaw trangkaso. No, hindi ka mo magambal sina kay tanan matao gambal sa ginagabaan, no? Kag sobra pa ang balik sa ila o kag nagakuan pa, no? Nagauna pa sa piyak nga kinabuhi. O ti kon way ka na plano nga halungan mong imo sa ning laos o way ka na yabi silingar pagpalangga sa gulingon mo. Ti ikaw na lang solo flight no? Pero galing kay hindi makasiling nga malagaw kay ni kakwa COVID sa gwa, no? Puli mo ay ka COVID dalas pamilya mo. Oh, di ba? Way ka assurance na. So may na kung vaccinated kita kay way isang problema. Oh, sige. Okay na? Balikan ta si Bombo Ansindol Surilla. Oh, dili makabanan sa aton sa nga pagparagad, no? Sa aton mo sa nga palatuntunan, no? So sa gyapon may mga apelasyon kita no? Sa aton sa nga mga kabombo, no, sa tanan nga ti kun pwede magkuan kita, no, isa, no, kag mag-upod sa sining pagpanawagan, no. Sa tutod lang ako personality ako pagkasiling why sa may madula sa aton kun vaccinated kita. Ining mga report sa una ti mga sumbi, mga kuan why na, no, so ginapatalang lakmos na.
That's why nga ti isa ini sa mga rason, no, nga ti hindi maglala ang mga utod naton o naton sa ding kalawasan, hindi maglala ang batyago naton kung matapikan kita sang virus, no? So ti daw nagamamat tatani balik, no? Sa December no kanami lang pakadto pa kari naton sa Iloilo, no, sa ibang nga lugar, Oriental o Manila, no? Pero hindi man ta Japon makapakot sini kay siling tagani ever since pa, no, sa mga nagapamangkot niya ti san oy matapos bumupon sang COVID, no? Ako personally hindi ko kasabat sina, no, kung saan o matapos na ang COVID, no? So matapos na siguro kung mag-cooperar kita tanan-tanan o kung magpabakuna kita kung vaccinated na kita tanan dire, matnan tatuon sang virus pero hindi na makatrakar sa aton, no? So balik tas normal kapag pangabuhi. So muna kung tani ninsindihan na sang aton sa ring mga kabombo. Balikan naton si Bombo Ann Sidor Sorila sa Siring Report. Bombo Ann, may gabi please kamin. Bombo Pons, nagpasar sang resolution ang mga katapos sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod, no? Unanimously approved ining resolution urging the prompt Bombo Pons. Proposed resolution urging the Department of Health, Bombo Pons, urging the National Interagency Task Force in Managing Emerging Infectious Diseases, or an NIATF, MEID, to approve the intention of the Bacolod City Local IATF to include all APORs, authorized persons outside residence, whether government officials or otherwise, as among those who shall submit a negative RT-PCR test result before they can be permitted to enter the city of Bacolod, which protocol may be accordingly relaxed as the COVID-19 situations abates. Na? So, ini nga proposed resolution ng author ni Sangguniang Panlunsod member Attorney Renesito Novero, Bombo Pons, kag aprobado ini unanimously sang sangguniang panlunsod. Kay man, dumduman ta Bombo Pons, ang executive order number 1 ni Mayor Bing Dinardia, ato yan nag-exclude sa mga apor, kay kung apor ka, no, maski way ka negative RT-PCR test, Bombo Pons, pwede ka kasulod. But dumduman man naton nga nagahambal ng Emergency Operation Center, Bombo Pons, isa na lamakon ka na lang ini, kay mati hindi man mo tambalon kung apor ka iya, Bombo Pons, hindi ka niya maka-area sang virus mo. So, sang Monday, nagsulat man ni si Mayor Bing nga sa NIATF para maaprubahan ining iya nga hingyo, no, Bombo Pons, kag may support pag na siya subong nga resolution nga unanimously approved sa sangguniang panlunsod. Bombo Pons, kay according gani dress ni kay Councilor Renesito Novero, Bombo Pons, nga siya man ang chairman sa quarantine isolation kag vaccination team, no, sang committee chair nga gindesignan ni Mayor Bing Dinardia. Siya upod na to siya kay Mayor Bing nga nagperma sang sulat nga gin-address sa NIATF sang Monday, no. So hopefully maaprubahan ni siya, Bombo Pons, as soon as possible. Kay mati syempre tinutuyo sini kay duga taas ng Bombo Pons, no, nga aton nga kaso nagligad nga adlaw to 50 sa report sa Department of Health, subong ya Bombo Pons 80. So ang kaso, no, sa COVID. So somehow, no, ti amo na ang ginaibitar naton kay manti kun sa kaina gani sa report naton, Bombo Pons, may 24 na nga halin sa alert level 3 nga pagsulod nila diri sa Bacolod. Ja pag maski may negative RT-PCR test sila, Bombo Pons, pag antigen test pagid sa ila positive pagid sila ya, Bombo Pons mo. So hindi kay gid balaya ka sigurado, no. So that is why nga maski subong apor ka, ginatingwaan na lang gid niya, Bombo Pons, nga ma-include, no, ang mga apor nga may dapat may negative RT-PCR test ka basta halin ka sa lugar nga yara sa alert level 3. Pag speaking man sa quarantine kag isolation facility, Bombo Pons, hambal gani ni Councilor Renesito Novero, hambal niya tiway naman sang problema, no, kay ginhandaan ni siya sa siyudad sa Bacolod ang isolation or quarantine facility sa atong mga positibo, Bombo Pons, no, diretso man na sa quarantine facility, no, sa dugang iya mga
Yes. Magsiling kang apor, muna siyang mga naga-deliver sa mga essentials, bumbuan? Basta bumbupons, nagatrabaho ka sa like Government authorized employee person, naman sila, no? outside residence, government employee ka, bumbupons, may ara ka sang travel order nga kinanglan mo magtabok diri kadto sa Bacolod, no? So amo na siya bumbupons kag including naman no sa mga essential nga mga goods, no, nga mga produkto. So apor ang pagtawag sa imo sina bumbupons butang balo ng imo travel. Hindi siya balaya nga leisure lang nga ano ni gani malagaw-lagaw lang iya bumbupons, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. So bumbupons ba matian naton, no, ang kabahin iya sa aton iya nga interview kay Councilor Reniceto Novero. Nagpass ka kaina sang resolution, Councilor, para sa mag-include sa mga apor nga dapat may negative RT-PCR test kung halin sa level 3, alert level 3 nga nga lugar. Oo. In Pasara Namo, because that was also part of the consensus of the emergency operating center last Sunday meeting namon sa hapon. Take up naman with Mayor Bing, Emang, at Executive Director, Dr. Miraflor, Dr. Panan, and the rest of our members. So, and as a consensus, the Mayor would have to write also a letter addressed to the National ATF, and especially the head, Secretary Duque, which the Mayor already made and sent with dispatch last Monday, I think, last Monday. And then, and our resolution, therefore, is corroborative and supportive resolution. Yes, ang resolution sa EOC at ang letter ni Mayor. The rationale is that ang government officials as a force can also be carriers ng virus. So, kung hindi sila mag-agi sa RT-PCR test, and they would just indiscriminately travel to the city of Bacolod, then unwittingly or unknowingly, nagkakaridi sila, naminggol sa aton, hindi carrier na sila. So, what will be the result? Damo malatnan, damo malitan. So, while it will be a bit inconvenient to a certain level, at maayo na lang ng inconvenience sa malitan ka. At least, we still adhere to the old adage that prevention is better than cure. Councilor, unanimously approved ang resolution. Yeah, it was unanimously approved at isang gumihan. Okay. So, meaning kay may resolution, ipadala man sa NIATF, Councilor? Yeah, with dispatch. We shall have it sent. Although may sulat pagidya separately si Mayor Bing, no, Councilor? That's right. That's right. Okay. So, since nga amo ni aton sitwasyon... Actually, ang nagpirma to sa sulat ni Mayor, kami nga duwa to ginto pirma niya kay Luyag ni Mayor as chairman sa Committee on Quarantine and Isolation and Vaccination Team. Papirma dito po kay so I signed with him. So, sa speaking, sang quarantine, aton quarantine facility, kanay pasubong Councilor, like today, 80 aton kaso, no, the highest so far naman liwat. Kamusta? Anong pinaka-latest sa aton nga quarantine facilities, Councilor? Well, before that, may duwa kita na ginagamit. Ang medalya kay Ilhaini. But in addition, pwede naman gato na ito nabuksan ang mga ginpagabis na ito nagbigas. Last Monday, last Monday of last week, nag-meeting ako sa aton quarantine and isolation team. Ginupot ko ito si Dr. Punan, Dr. Miraflor, si Nene Loben, si Balio, si aton Assistant Division Superintendent, si Mr. Peter Limba, si Mr. Eddie Calde.
And among the other items, yung take up naton, ang availability hapon sa mga public schools nga kung gingamit nagligat. And it to these officials I mentioned, committed nga pwede natin magamit hapon din sa mga facilities. Really open lang, and then nagkaan ko lang instructions hindi na open to wander around again and then review the facilities na kung may harap mga kinahanglan i-repair, i-resupply sa mga facilities na nagtagula. At least, ma-tigayon nila yun. Okay. So by now, we have no worry because we have sufficient number of quarantine and isolation. Boboan? Bubupons, oo, nabatian naton Bubupons no si Councilor Iniceto Novero sa iya sini nga pagpahayag no sa quarantine kag isolation facility naton may problema. In fact, confirm sang EOC ni EOC Executive Director M ang pwede naman allowed ang aton nga home quarantine Bubupons no basta kung sa balay mo may ara ka kaugaling nga CR kag okay siya no meaning makaseparate ka. But if not, syempre i-assess ina siya. Pero kung hindi, sa quarantine facility kagid. Subong Bumbupons, gin-allow ang home quarantine. Kay man, natalubangdan, karabanan, subong Bumbupons, asymptomatic. Kay di bala ang Omicron, amuning ginhambal nga do mild lang man siya, no? Although dasig sa maglaton. So, although ginahambal ganit, iba si Omicron na ning panalasa sa aton, kaya ang Metro Manila, di bala gatimbuok, gid Bumbupons, no? Pero, hindi man na maka-conclude ang EOC kung hindi man madeklara sa Genome Center. Siyempre, sa pagdeklara naman na sa Genome Center, siyempre late naman na tapos na bala ang pagpanalasa. Anyway, Bumbupons, no, amo ning aton nga sitwasyon, subong ako siya ang pinaka-latest sa karon, no, especially sa ginaduso nga ang apor i-include na lang niya sa atong mag-require sa negative RT-PCR. Kay, again, sa executive order ni Mayor Bing Dinardia sa mga kauturan naton, kung hindi pa klaro, i-recap naton Bumbupons. Kung yara ka sa lugar nga alert level 3 or higher, tapos makadto ka sa Bacolod, ang imo nga dapat dalon or i-comply nga i-allow ka diri sa Bacolod. Una, negative RT-PCR, obtained within 72 hours prior sa imong arrival sa Bacolod City. May online backtrack registration ka. Ikatatlo, may S-Pass ka. Bumbupons. Ika-apat, may ara ka sang vaccination card kag may personal ID ka. Ikalima. Kung ikaw naman, amuning apor, kung ikaw naman na Bumbupons government officials or public sector employees, imo kinahanglan 5. Pero ano nang 5 nga ina, no? Ano lang sa valid ID sa gin-issue sang respective nga government agencies, vaccination card nga fully vaccinated ka, may negative RT-PCR partially kung partially vaccinated ka, kung hindi ka vaccinated, dira lang sila ma-require sang negative RT-PCR test, Bumbupons, pero kung vaccinated ka, wala. No, amo na siyang klaro, dira Bumbupons sa, pero kung unvaccinated ka, maski government employee ka or apor ka, require ka get a negative RT-PCR test result. And then, ang original or certified true copy mga travel orders, no, gina-requirement ina sa imo, kag subong man na mayara ka nakapasa sa symptoms, balagid ba gina-screen ka, dapat ang temperature mo, hindi way kagahilana, tama na way kagatrangkaso, no? And strictly, Bumbupons, comply ka sa existing minimum public health standards. So, amo na siyang kinalain kung apor ka. Pero ibalo naton kung ano man yung reply dari sa National Interagency Task Force, kay gusto na ipa-include inis karon sa siyudad sa Bacolod, kung halin ka sa lugar ng alert level 3. Pero ang status naton Bumbupons, diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, alert level 2 kita. Although gin-confirm sa aton kay ina ni AOC Executive Director M ang kung basihan bala mo Bumbupons ang daily mo bala may daily naton bala subong nga sitwasyon, alert level 3 kita. Pero sa DOH na amo nang gina-announce bala sa regional hospital. Pero Bumbupons,
ang NIATF lang abi madika-declare. So technically or ang aton gali nga alert level status is alert level 2. Pero ang kaso sa bugos nga Western Visayas, ang Iloilo province ang bumupons mo sa daily bala nga result ni sang dalagan sa sitwasyon naton. Ang Iloilo province ang yang alert level 2 sa pagkamatuod. Tanan taya alert level 3 suno sa kay Executive Director Ang. Pero ang NIATF hamunig gyapon mangibabaw nga alert level 2 ang status naton diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Iloilo lang man bumupon sa alert level 3, no? That is why ang mga biyahe from Iloilo, from Metro Manila, ga-require ang Bacolod kag ang Negros ang negative RT-PCR. How's that, Bombopon? Okay, sige, at least klaro ina, no? Yes. Bombo ani ni wait. Kuan man lang niya. Di man gid ko magdugay kung magdubo ng kaso ta. Posible matamaton man ni Leaf. Oo, gani man. Especially Bombopons ko tanan, systematic naman ang kagtananti. Vaccinated naman tayo sa Bacolod. Pero Na-achieve na naman yung as herd per immunity. ano na siya, DOH region lang nga siling alert level 3 kita. Oo, inabalang ang daily na nga rate bala, no, sa basihan? assessment nila. Oo, sa assessment na. Pero ang Si Ario, do bago nationalya, lang gid bumbuan, no? As per Secretary Nograles, no? Carlo Alexi Nograles bumbuan do alert level 3 ta starting January 14 to 31/2022. yes, hindi na yan malayo bubupons kag confirm gid na yan subong tungod nga ang daily attack rate na naton niya halin pa sang tirikdan nga sinibala nga si Mana nag-alert level 3 tamo sa DOH so syempre ga feedback na didto sa babaw so kung magdeklara na nato sang national definitely sundo na naton bubupons imagine no amo na ang ato niya nga sitwasyon. So anyway, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo and si Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo and si Dolsorilia. Dili sa ato sa nga pagpalagad sa aton mapalatuntunan, si Councilor Israel Salanga, no, nag-confirm iya makabanan sa aton nga Bacolod City. Paidalom na sa alert level 3 starting January 14 pa man niya, no? Sa Biyernes nga daw until January 31, 2022. According dire makabanan sa kay according sa kay Secretary Carlo Alexi Nograles, no? Sang aton nga acting presidential spokesman, no, sang aton nga presidente sang pungsod Pilipinas. So kung mag-alert level 3 ti laban-laban may iyon naman ipagwa nga aton nga alkalde si Mayor Bing Nordia sa mga guidelines naman naton, no? So nadugang ang apur so Elisay apur tanan, no? Kay ti base santo to sa Executive Order number 1, no, ni Mayor Bing Nordia nga ti ang halin nato sa mga probinsya nga alert level 3 o kon lugar lang gani nila probinsya, no? Ba't mabagat na syudad ka probinsya ti lugar Japon, no? Mga lugar nga ginpadalom sa alert level 3 ang pag-require sa 72 hours ka negative RT-PCR test result ang magsulod diri sa Bacolod. Pero tiyo, based sa aton sa nga kaso, no, sa diri makabanan kuan ni, no, ng alert level 3 na kita, no? So sa mga kaso nga ginakuha naton, no, average, no, subong adlaw or gina-record nagaka-record nga kaso naton every day, no? So that's why nga ang Bacolod ipadalom na sa alert level 3. Ang probinsya sa Negros Occidental ti ano ya? So may posibilidad, no? So basi kun diri naman pang politikahon naman ti mga politiko abi pagpalahimuyong kamo da. No, og yun natin na kalimtan tayong politika, siling hindi naman magsantuan na yung probinsya kag syudad. Basta matyagan, tabla ng mga bata, gamay ka mo. O nga, di gamay-gamay lang, dahil nyo tiri-tiri. Balok mo na sang tinaga nga tiri. O, gamay-gamay lang, no, dahil nyo hibi, no? Kami may mga politiko, diri nga mga bingit, bla. O, nga, ti ang interest na hindi man gani amo, no? Ang interest para lang kuno papatihon ang tao. Pero sa pagkamatuod ang COVID, og yun nanta niya kay nga away niya sa may ginapasino. Di ko politiko kay mo rin nga, hindi ka na madutlan niya sang COVID.
No, kag sino ka bing tarpulano kaya nga magsagad ka question sa mga kwan, no, sa mga guidelines sa mga protocols. Kay para ini sa aton tanan, di lang niya ka para kay Juana, para kay Jose, para kay Pedro, kundi para sa aton tanan. Ano ko sa inyo mga politiko, kamo silyuhin nyo ng mga baba nyo da, no? Abi ogyon kamo isa kay isa. Hindi ka nagsagag mo ilinaway mo mga idok kag kureng kamo do ni way man kapuslanan. O do mga bata gamay mo ay mga buot. May isa tadi ka nabalaan mo. No, kano ay gidya buot, no? Daw hingabot na lang gidya bla sa syudad ang obra niya. O ti sige ti kun sa mabing nga buton, di buton nung kwan niya no, anong matsagan niya no? O baslan taman sabi, nga buton taman siya. 47 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa ato sa riga pagpalagad sa bahin sa ato sa ringa para tuntunan. Ang mga lugar, no, sa dito makabagagin pa dalom sa alert level 3, no, diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, bauti medyo damo-damo, no, ang mga lugar iya makabaran nga gin paidalom, no, diri sa alert level 3 tari sa report sang aton iya makabaran, no, nga DOH, no, sa NCR, no, may 27 ka mga areas sa gimpedalom sa granular lockdown, no, 97, no, ka mga areas, no, sa bahinsang National Capital Region ang ginpaidalom, no, sa bahinsang granular lockdown. O kag may 28 man ka mga areas nga gin-elevate elevated to COVID-19 alert level 3, no, sa adlaw sang Biyernes. So ini gilakipan ya makabaran kay sunod diri sa Interagency Task Force COVID-19. Ipadalom ang mga lugar sa alert level 3 effective this Friday until January 31. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles, no? Ang mga lugar, no, gaginlakipan sa Luzon, Benguet, Kalinga, Abra, no, in the Cordillera Administrative Region, La Union, Ilocos Norte and Pangasinan in Region 1, Nueva Vizcaya, Isabela and Carino Region 2, Nueva Ecija and Tarlac in Region 3, Quezon Province in Region 4A, Occidental Mindoro and Oriental Mindoro in Region 4B, Camarines Sur and Albay in Region 5. Samtang sa Visayas naman, tiyara gilakipan sa Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique sa Region 6. Grabe ta ba? No? Bacolod City, Aklan, Capiz, and Antique. Ang Cebu City, kag Mandawi City sa Region 7, no? Tacloban City sa Region 8. Namo na sa Visayas, samtang sa Mindanao naman, ang Cagayan de Oro City in Region 10, Davao City in Region 11, Butuan City in Agusan del Sur, no, sa Caraga, Cotabato City, sa bahinsang Barm. So tanan mga probinsya kag syudad gaway na mention diri under sa current alert level classification. Subot singon tara sila sa alert level 1 or alert level 2, alert level 2 pa man pinakrubo ay pamagin sa alert level 1. No, Metro Manila kag pila ka lugar under sa alert level 3 until January 15, no? Kag ti sa alert level 3 ginban na diri face to face classes, then mga face to face classes supposed to be balik na tatani, gin kwa naman, no, gin ban naman ini. Mga contact sports, fun fairs, kag mga casinos. Cinema, ti allow the operate 30% indoor capacity and 50% outdoor capacity. No? So, mga following nga allowed lang sa 30% nga indoor capacity, but only for fully vaccinated individuals lang ini. No? Only fully vaccinated individuals sa iya makabanan. Ti amo ni mga ginlakipan, no? Amusement parks, recreational venues, religious gatherings, licensure exams, dine-in services, personal care services, fitness studios, non-contact sports, no, film, music, TV, production. O subong daw may bar kita sa no, sa palabuton nga last week sang January. Gin 2 days na lang, no? Ang bar examination, ti mga licensure examination, may man subong. Ti daw dayon inya, no? Bisan pang alert level 3 pero 30% lang nga indoor capacity. Pero lang taon ta pa ni Japon panilagan tag Supreme Court da. Ang Pilipinas, no, naglabot na sa 3 million nga kaso naton sa nagsugod ang pandemic, highest number of active case so far, no? Gagin-announce 32,246 ka panibag-o nga COVID cases, no? Sunod diri sa bahinsang Department of Health.
dito, no, sa main sa NCR may ara man to 97, no, kamalugar, no, kaging pedalom sa granular lockdown. When we say granular lockdown, ti mo na para to sa una sa aton ni mga barangay lang bla, no, kung may mga kaso ti gina lockdown lang, mga sityo, purok, no, lockdown lang, no. So diri may 97 sa Metro Manila under sa granular lockdown kag ti ini because ang pagsaka man sang kaso sang COVID, no. Ini mga areas, no, are home to some 102 families at around 463 ka mga individuals, no, ang maapektuhan, no. May 107 ka mga area under sa granular lockdown kaya naapektar man sang 679 individuals nationwide, no. So ti siling diri ni DILG Secretary Undersecretary Jonathan Malaya sa dugay na kuno ini nga gina-implement no, ang alert system, no. Kasi dinti daw anad naman ang tawo, kapulisan, ko pud mo barangay tanod, ka local government officials sa pagbantay sa granular lockdown, no. So ti may 97 dito sa Metro Manila kay kaso subong Metro Manila perti, no. So ining pagpaidalom sa aton sa alert level 3, do you think nga ti basi mapektuhan ini ang aton bala nga kwan, no, tapat basi mapektuhan ini mga pagbiyahe bla kay basi may cancellation naman kita, no, sa mga pagbiyahe kay mabalik naman kita sa GCQ magsiling ka alert level 3 mo ay equivalent sina general community quarantine, no, ay equivalent sina. So posible nga ti malimitahan ang pagpauli naman diri, no, sang aton nga mga returning residents ka mga OFWs. Although iba nakabakasyon na pero basi madilatar ang pagbalik naman nila dito sa Gwa, no, sa pungsod Pilipinas para makapangita liwat sang trabaho. So and ti kuno taon naton ti arang sitwasyon may arang nabubuanton sa mga kwan sa mga salakyan bla sa mga depasero naton nga salakyan na notice nyo ako din di ko conforme sini kaya daw ay ginato ginastrikto, no, ang aton nga mga biyahe sa mga pasahero bla sa salakyan ti pila allowed na 70%, no, kaya alert level 2 kita pero do puno-puno iya mo ang walo-walo iyang capacity kada bangko kuti duara ka side sa jeep, no, mga PUJs naton walo-walo seating capacity iya mo ti hindi niya siling 70%, no, sa pasahero kundi 100% na iya ti mostly diri sa aton guilty gid sining gaway kita nagasunod especially mga PUJs when iya silang paghingabot sa inyo no, sa income kay kumupigado ti nga amo pa ni komentaryuhan pa, no, na notice ang naton ti nga way taning ginapatumoy do ay man kita naga-observe abi, no. So isa sa mga bagay nga ti nagasiling ta do hindi kampanti na. I mean nga daw nagkampanti kita, no? Kay ginapabayan ta mo. Ti sanubo naman kaso, okay naman na. Way ta facial do ay nang barriers, basi balalik naman ibalik naman ang barriers, ibalik naman ang facial. Duga og tas ang klalata. Ako na notice ko lang na, no? Nga ti kwa naman, no? Nang hindi 70% but full capacity, no, ang mga pasahero sa aton nga masalakyan ti hindi naman nami, no. Ang resulta sina, no, nagtinaas mo ni gurong rason nagtinaas man kaso ta especially local case. Munay palabot nato ni sa NIATF nato na, no, ang ining no, ang ining mga obserbaranta kay damo gid mo kalabanan, no, sa mga POJs naton why nag-observe sang 70%. Sa alert level 3 kita basi mag 50% naman ang allowed nga capacity sang mga pasahero nga magasakay sa mga salakyan. Ibalaw nato na karon anyway ti subong ko may ngagaw ta bumbuanton pwede da si si Emergency Operation Center MANG, no, para nga makwa tabing gamay lang gid yang duga nga konfirmasyon sini kag ti anong ekspektaron ta, no, sa ipagwa iya makabanan nga executive order, no, sang aton sining alkalde sang syudad sa Bacolod angot diri. So ano ang ekspektaron naton, no, ti syempre do may makabudlaya naman kita, no. So hindi na ko matingala sina kay diri mentahalin sa amuning
diri man tahalin sa amuning alert level, no? Sa nag-alert level 2 kita, no? Ang alert level 3. No? So sa na-mention kina mo tong mga limitations, sa mga lugar ti religious gatherings naton, ti balik naman ta basit dira naman kita sa 30% no nga capacity sang sining pagpadalom ta sa alert level 3 by January 14. Ang mga biyahe asang fast crafts nag-uluntat na. Nag-untat ka because nga wala sang pasahero, no? Ang mga fast crafts naton, no? Ti ano man bing imong ginansahon sinada o kay tawo nagpalahuway, no? Kag na kwan man, no? May kahadlok man sa COVID. Sige. Arang aton nga Emergency Operation Center, bago ta baton ining report balita, no? Ipadalom kita sa alert level 3 starting this week, no? We have Councilor M. Ang, no? Councilor, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Hello? Yes, go ahead. Go ahead, Councilor. Okay. Sige, no? Sa 57 minutos na, ang nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa linga para tuntunan. Ginalabot ang Executive Director, no, sa Emergency Operation Center diri sa syudad sa Bacolod. Ti kay nagsiling na sa gina-expectar na ang pagpadalom sa aton, no, sa bahin sa alert level 3 because ini sang aton nga kaso. Because no, sang kaso na to record every day, no. So ti sa obserbasyon ko do medyo nagkampanti kita no. Kag ti tabla resulta pa rin Japon no sang holidays na to Yuletide season sang tinagdan nga bulan sa Disyembre. So we have former City Councilor M. Ang, Executive Director sang Emergency Operation Center, no. Councilor, may gabi si Bombo Ponce ni live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Hello? Okay. Sige. Ara na? Iyan, sakbi mayo da. Basi kung ara na da sa imo. No? Ang depensa. Hello? Okay. Sige. No? 58 minuto sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Di ba sa ito sa ring pangalagaan. Sige, balikan ta lang na siguro karon dugay-dugay Bombo Anton. Basta pagka tiyempo kita, no? Mata kita na, bupo kita na sa pila ka mapanumdom naton, no? Pagbalik ta, para may istorya naton ang aton Executive Director sa Emergency Operation Center, former City Councilor M. Ang. Magabalik kita pagkatapos kinamang saning. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga balik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minutos na ang nakaligad sa taknang alas sa 8 sa gabi. Diriman sa ato sa ring nga para tuntunan. Sa pikilin niya ato sa ring Executive Director no, sa Emergency Operations Center kung EOC sa syudad sa Bacolod, M.Ang. Nati daw may mga kuha na kita, no? May mga patimaan na posible pedalom kita sa alert level 3. But subong formally, ginanunsad na no? Sang spokesman sa ato presidente. No? Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Councilor? Hello? Okay. Sige, no? 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8. Diba sa ato sa ringa para tuntunan, kaya medyo may problema. Kita to sa long line, no? Nag-agi kita sa Zoom, no? Makabaran rin sa ato sa ringa pangalagad, no? So, sige, balikan ta. Sanid rin makabanan, no? Isa ni sa mga kuana, no? Mga gusto tababalaan, so kung ano ang mga posibleng matabo, no? Sa ato starting January 14, di pila na lang 2 days na lang, no? Padalong nagta sa alert level 3. Balik kita, no? Sa General Community Quarantine o kung GCQ, no? So kay ang alert level 2 ti amo na ang modified General Community Quarantine o kung MGCQ, no? So daw mataas-taas kita isa ka level, no? Sa GCQ equivalent na sa alert level 3. Sige, balikan nato, no? Executive Director M.Ang sa Pia Kalinya. Councilor, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi man sa tanan nga nagapamati subong sa imo program. Yes, Councilor, no? Golpeada ning tawag ko sa imo kay because of sining announcement, no, ni Secretary Nograles, Councilor, ay padalom kita sa alert level 3. Yes, Bombo Pons, napaidalom na sa January 14 as tagid sa tapos bulan, Bombo Pons. So we will be under alert level 3. Putsingon may mga additional restrictions na naman kita, especially sa when it comes to travel at the same time sa venue capacity limit sa mga establishments, Bombo Pons. Okay, no? So, ti anong expectaron din, Councilor? Laban-labang pagwa sa Mayor Bingoro Executive Order naman, no? By January 14 or tomorrow? Okay, sige. Di daw problema kita bubuan ton, no? Hara na tagani sa piyak na nag-agi. Testing mo bibisakon, audio lang ta, no? Ara na, balik sa. Councilor, nautod kita kadali. Hello? Okay, bumuan ton, okay na lang na, i-cut na lang, no? Kay Dikid Mayo, no? So, balikan ta sa audio, diri lang sakon, magiguro kay pasig kuha na ton siya, no? Makuha, ma-pick up ta ang iya sining linya. Sige lang ko din, okay, para makuha ta niyo. Importante man yung mga kabanan no? So daw medyo kuha kita sa signal subong. So 10 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi din man sa ato sa ringa pala tuntunan ba si pwede na daw. No, kuha na, pian-pianan ta na. Masaga ko nang imo daw medyo ano na no? Daw kuha na bala ng
basi may problema na sa mouthpiece na. Oh. Sige, 10 minutos ang nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi diri sa ato sa ring nga palatuntunan. Diri man sa ato sa ring pag-pangalagad. So, hibaloon ta, no? Sir Makabati, sa initial nga pag-interview naton kay Councilor M, kuan gi kuno no nang posibleng may mapagbag-o kita, no? Mga restrictions nga aton sa ring posible atubangon, no? Sa bahin sang sudad sa Bacolod, di pero nabi, no? Mag-travel kita to. Subong ang gina-required sa aton, dapat may 72 hours kita nga negative RT-PCR test result. Pero nabi, magagwa kita, diri na kita sa Bacolod, magwa kita pagkatuto sa Iloilo, pagbalik ta, required na kita na, no? Sang negative RT-PCR test result. So, ti sa travel, no? Sa di makabanan, ti base matabo naman nga pag mabutang naman ta team ta, no? Tira sa may bread ko, o dito man sa airport, no? Para nga mag-continue sang sining mag-undergo sang swabbing naman. Oo. Right after man og isa ka pasahero. Check ta, liwat balikan naton, no? Sa pagkalinya, Executive Director sa EOC. Councilor, good evening. Si Bombo Ponce ni sa liwat, pasensya gid, Councilor. Bombo Ponce, yes. gabi. Yes. Mayong gabi man sa inyo sa imo nga mga tagpalamati subong. Yes, Councilor, no? Sa lingko kay ina golpeada ning tawag ko si mo because sa sining announcement ni Secretary Nograles, no? So alert level 3 na kita, Councilor, starting this week. Yes, Bombo Ponce. Starting January 14 to 31. Up to the end of the month, sugod sa January 14, asa sa end of the month, we will be under alert level 3, Bombo Ponce. Butsilingon may mga additional restrictions na naman kita, travel restrictions at the same time, ang may mga adjustments na naman sa venue capacity limit sa mga establishments. Bombo Okay. Ponce. Oo. So, posible ma-EO, may niliwat EO, no? Councilor, si Mayor Bing? Yes, ma-issue gid ya si Mayor Bing sa bago nga EO para sa pag-change sang aton nga alert level classification, Bobo Ponce. Okay. So may masilingati may similarity ini sa mga kuan nato sa mga measures naton subong ginapatigayon nga gina-require like abisang 72 hours ni Councilor nga negative RT-PCR test result. So may mga idugang patada? Wala naman kita sinasang idugang padara Bombo Ponce except na sa alert level 3 ang 18 years old and below hindi naman makabiyahe. So amo na ang restriction sa travel whereas 18 ko open na 17 to all ages sang alert level 2 kita. Pero ang aton nga mga requirements amo man ang gyapon negative RT-PCR test kag ang aton nga of course sa pag-apply sang SPAS kag kung fully vaccinated ka ang imong vaccination card. Oho. Okay, so what about sa aton sa nga mga malls abi, no? Although hindi ta magusto po nahan ini but ti daw nagbalik kita sa GCQ, no? GCQ equivalence ni. Yes, nagbalik kita sa stricter nga community quarantine status. Although wala na subong ginatawag nga community quarantine kay waay na gina-restrict ang bilog gid nga syudad or bilog nga LGU. But rather, kundi lang to ang mga parte or areas nga may mga cases or may mga outbreaks, amula na ang aton gina-surgical lockdown. Oho. Okay, no? So, why pa niyahan kuan basi ang facial, di balik na ton? Anong posibilidad? Wala naman kita, hindi naman kita balik sa facial. In fact, Bobo Ponce, although nagsaka ang aton nga cases, ang kalabanan sa mga cases subong, asymptomatic or mild symptomatic lang. Siguro epekto man na sang aton nga mataas nga vaccination rate diri sa Bacolod kay the more people once na ma-reach na ang herd immunity milder na gid man ang mga virus nga ini, milder ang ilang nga effect. So amo na ang bentaha nga nalabot ang herd immunity before kita nagka-surge liwat. So nang nami no kay mild na lang gid no kag ti
vaccinated maguro kalabanan, Councilor, no? Nga naga-positive. Yes, vaccinated, naka-booster dose pa. And in Oo. fact, kung tanawon to gid gani, ang mga bag-o na to nga cases, subong mostly are asymptomatic, kag wala yan nagsaka. Gid ang aton nga hospital utilization rate, no? Ang healthcare facility utilization rate naton wala nagsaka sa drastic gid. Kay tungod nga kalabanan, wala naman gi-require hospitalization, ara lang ang mga sintomas sa daw trangkaso lang or kalabanan gid wala sang symptoms. Yes, diri ta gini mabalaan, no, kung ano ka importante ang vaccine nga kung matapikan kita, mild na lang gid yung batsagunta mo. Yes, Bobopon. Mild lang gid, halos wala na may mabatsyagan, hindi mo mabalaan. In fact, kung hindi mag-test, hindi mabalaan kung bala positive ka or may ara ka nga virus. Oo. So, what about, Councilor, aton nga mga capacity abi sa mga PAGista, ano matabo sini, mga mass gathering sa simbahan, balik kita ma 30% or 50% Japon? Yes, 50% na lang ang outdoor venue capacity limit naton, Bobopons. Kasi sa indoor naman, balik kita sa 30% Bobopons. Okay. So, kumbaga, reviewon talang tong GCQ nga mga ng guidelines, no? So, mo amon may matabo starting January 14, no? Yes, Bobopon. Okay, sige. At least, nakakuha kami sang gamay mo nga mapanumdom batulaton tagid ang EO Councilor para nga maplastar ta ni Mayo sa aton nga mga bakulodon. Yes. Oo. So, salamat gid kag pasensya sa disturbo, no? Mayong gabi sa imo. You're welcome. Mayong gabi man. Okay, salamat gid. No, gin dali-dali ta lang to. No, ang linya ni Executive Director M. Ang, no, sa dermakabanin ni kasunod sang sining proklamasyon, no, ni Secretary Carlo Alexi Nograles, ang acting president sa spokesman naton nga Bacolod City gipadalom sa alert level 3. Actually, tigay na sang udto sa report di mumbuan na pamunuan na nato nining ti gina-expectar na gid man. Ngay padalom ito sa alert level 3 ini because sa di makabanan sang sining pagsaka gulpiada nga pagsaka sang aton sining nga kaso. So pero ang nami sa to kay siling ni former City Councilor M. Ang Executive Director sang EOC nga di ka mo magkabalaka, no, kay although to alert level 3 kita pero mga mild na lang ang mga nagkaka-infect bla, no, sang kaso tigit na labot tas 10 kakaso mild na lang yung kinabatsag nila based sa monitoring, no, sang Emergency Operations Center kung sang EOC. Ituod, no, kita nag-experience kita sipon, gaubo-ubo jutay, no, trangkaso ko isa daw gasakit ulo ta pero hindi niya magdugay, no, ang ining pagparigayon niya makabanan, no, sang sining pag-atakar sa aton kapag pakita sa mga sintomas sang COVID. I hope nga makalabot ini sa majority sa mga bakulod nun ang kaimportansya sang vaccine. Tikita nyo, no, amo na siya, labot ng herd immunity ta, naglalapaw na tagani, no, sa herd immunity, pero look at what happened, no, sa mga nagkala-infect nga ini, no. So bujutay ng pahuway 1 day, 2 days nga pahuway, balik nagtadayon sa aton sa nga trabaho. 20 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8. Di man sa aton sa nga pagpalagad sa aton sa nga panatuntunan. So to report ni Bombo Carla may defensor. Grabe 10 million pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha, no, dito sa aton sa mga kapulisan sa bahin sang syudad ya sang San Carlos. Was schedule tawat si Mayor no, schedule ta si Mayor Renato Gustilo, no, sang syudad ya sang San Carlos. Amo ni subong ya ka no, init, no, kag ka lala o ano ni lala na ni, no, subong sa diri makabanan, no, ang San Carlos kiti grabing droga. Pero galing kay base sa assessment kung patihan naton yang assessment sa aton nga mga kapulisan, no, kag PDEA hindi na bot silingon nga daw may laboratorio na daya sa San Carlos, di ba? Ang siling na dati transshipment kita posible nga from Cebu, from other provinces,
no, kadira galabay ka gusto ibaligya no ang droga diri sa bahin sang syudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental. Or pwede man nga ti maglateral i-transfer pag dito, itabok pagid no sa may bahin sang Metro Manila. No? Ka the same time ti sa area man sang Region 6 no dito sa syudad sang Iloilo. No? So muna transshipment no kita diri alagyan no sang supply sang illegal nga droga. Di ang nami lang sinikay kitingin na pang confiscar ta no way tanan na pasugtan nga ti mag laptop na diri sa aton no sa may syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Kagibuloon man aton nya makabayan kami duwa ka man nagkaladakpan ang aton kapulisan. Teryo issue man Japon sa vaccination card no sa may bahin sa area sa Barangay Singkang nga nagagamit sang piki ka vaccination card. So ano ang matabo diri makabanan sa aton siring mga utod nga ti naga-falsify sang sining mga dokumento. Ingoti mahinig guro dakpan sila nagamit piki no ka vaccination card. Kung ako ni sa Barangay Singkang no sa kay Kapitan Rosini Distrito kadto ito sa prisuhan kapitan no kapag tublukan sang kwan dalang imong beach na bulyoda no mabihers mo na dal ato no sa may police station number 8 tublukin to vaccine no lan tawon ta no ti mamiki naman lang gali kamo nagsagay pa kamo kwan nagladlad sang inyong abilidad nga bay kamo nagpabakuna kay mo na importante nga gamiton ninyo ang bakuna ti kuay kamo mabakuna tani way lang kamo anay nagwa sa balay nyo di ba sige check na ton no si Bombo Carla may defensor agot sini pa dako ang balita ni 10 million pesos no nga balor sang may suspected panigaling kay ti ikuan pa ni subject to laboratory pa ni kung tuod maging sabo ini basi tawas bala ni ukon dulce agin pudpud lang. Sige, check na to sa patrol report ni Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, sa report please come in. Bombo Carl? Sige. 23 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8. Diri man sa aton sa ring pagpagalaga diri sa aton sa iyang palatuntunan. Delegate no, ano may problema subong sa signal ta? Okay na to, ang smart to do, hindi man mapuslan, no? Subong globe naman hindi man Japon mapuslan. Laigad na, dugay-dugay sa nakabulan ang bagyo Odette, way pataka pang restore paunano na piktaado ng aton nga kwano, no? Nga mga hilikuton diri sa kwan sa digital platform ta. Okay, because man isang ilaho. So ti abi reglahan yun na kay importante subong tawa ra sa balay no kagusto gid nga mag lantaw nga ti do maalaati TV na gid ang Bombo Radio TV na nimo no ang Bombo Radio may video na kita may audio no may mga graphics na ton no so muna so ginapakita naton ina sa aton sa mga kauturan amo na ang pagsilingtang pag-improve no sang aton nga technology iti digital platform na kita no sa pag-broadcast. Iti syempre hindi man na Japon madula diri ang ang 630 kHz. Sige, no sa 25 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 diri sa aton sining palatuntunan. So check ta na, okay na, no? Si Bombo Carla may defensor kay dako ning balita no sa may babahin sang syudad sang San Carlos. Agon sa siring report no so pila nakatawo ning nadakpan nga nagpiki no sa vaccination card ang isa do hindi ta mensindihan ko balati kung ano gid ang tinutuyo no kung ano gid ang tinutuyo sang aton nga makauturan nga pikion pa no ang ilang vaccination card so pag ulo to ng pagwa sa order atong presidente nga sa mga hindi unvaccinated hindi ka man ay magwa sa balay nyo no kag kung magwa mo sa balay nyo may mga extra measures man no kay ginapatigayon kay di ta maglabot sa punto nga dakpanay mga magamit pata persa no para nga aristohon ining mga salawayon naton nga makauturan gawa man karason-rason nga hindi magpabakuna.
Sige. Balikan naton si Bombo Carla may defensor. Okay na ni Bombo Anton? Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Points, no? So, may ara sa nga dakpan nga fake ang ila sini nga vaccination card sa area sa barangay Bombo Car? Airport. Yes, Bombo Points. Unahon talabi na yung droga? Yes, Bombo Points, no? So, diri kita sa droga, Bombo Points. So, worth 10 million pesos worth of drugs nga nakuha sa isa ka high value individual Bombo Points sa area sa barangay Guadalupe, San Carlos City, Bombo Points. So, ini siya Bombo Points yung kabig naging nga HBI, no? Sa San Carlos City Police Station. So, madugay na ini nila nga monitor Bombo Points kag natigayon gid nga madakpan sa Puso 3 sa Hacienda San Jose, barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Points. So, ang top 1 priority target among gikilala kay Joel Rizardo, 24 anyos, hindi ini siya surrenderino, Bombo Points, sa San Carlos City Police Station. Kagini siya residente sa Ginville Bato, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Kagini siya Bombo Points, may ara sa give-in partner among gikilala kay Jean Compassion alias Jean Marquez. Ini siya Bombo Points, makabig nga street level individual, hindi man surrenderi, kaga residente sa Puso 3 Hacienda San Jose, barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental. So ining si Jean Compassion na Bombo Points, ini siya runner, ini no, kaga live-in partner ni Joel Rizardo. So ining si Joel Rizardo, Bombo Points, ini nakuha ini nga information tagin sa mga kapulisan sa nadakpan nila before, no? 2 weeks ago, Bombo Points, nira sang nadakpan. Kaya Bombo Points, ini siya ang ginatudlo nga siya ang baligya sa mga illegal drugs sa area sa San Carlos City kag sa Canlaon, Bombo Points. So na-identify gid ini siya bisan pa nga mabudlay Bombo Points, so ang ginagyan sa mga kapulisan anang alagyan bala Bombo Points, so kabudlay para sa mga kapulisan ay tungod nga bato-batohon ini nga area, pero hindi man ini siya malayo sa highway gid Bombo Points, pero ini nga area do katago gid bala kun kasuludlon gid kaga bato-bato ang area, pero kung hindi taas ang imo sini nga salakyan ti mabudayan gid, no? Pero kasulod man yang mga single na motor Bombo Points. So ini siya gintudlo gid Bombo Points nga siya ang nagabaligya sa mga illegal nga droga dira sa San Carlos City kag Canlaon, Bombo Points. So Bombo Points, nakuha ini gani si Jean Compassion, Bombo Points, na mutiran niya nga mga operatiba na ang nag-operate sa ila, Bombo Points. So sa nga nagkakita yan nga nagadawanay na ang nagbakal Bombo Points kag ining suspisado nga si Joel Rizardo, nagdalagan ini si Jean Compassion Bombo Points sa area sang Suba, no, kung sa inigin patigayon ang bypass operation. So nakapalagyo na ini siya kag tungod nga hindi na wala nakapenetrate naman ang mga kapulisan nga lauton ini siya Bombo Points, pero gin-try ini no nga pangitaon ining si Jean Compassion Bombo Points. So Bombo Points ang nakuha sa kay Joel Rizardo, 7 ka sachet sa transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka open transparent plastic sachet sa suspected shabu, may ara sang 3,600 pesos cash proceeds, kag isa ka paper bag Bombo Points, kag may ara ako ng balor sang bypass money 3,500 Bombo Points. So ang nakuha ako ng kabugaton nga nakuha sa iya nga suspected shabu, gabugat 1.5 kilogram, kag nagabalor ini 10 million pesos, kung 10 million 200 pesos, 200,000 pesos Bombo Points. So amoy na no ang balor sa illegal drugs no nga nakuha sa high value ko na top 1 priority target sa San Carlos City Police Station, Bombo Points. Magamuni ka dako, do ay sila kadlok yan, do ay nung kapital way lang kag kulba, no? Bugid gani Bombo Points. So grabe, no? Kung wala ni nakuha sa mga kapulisan, si ini Bombo Points, ma-distribute naman ini sa area sa San Carlos kag sa Canlaon, Bombo Points. So yes, Bombo Points. So nakaagi na sa dako for first time niya ni? Wala ini siya na gidakop Bombo Points, wala man ini siya previous case kag wala ini siya nakasurrender sa mga kapulisan ugaling kay tungod nga sa mga previous nga mga nagkaladakpan maginhatag nga information regarding sa iya kag siya gid ang ginatudlo nga nagabaligya sang illegal drugs
dira sa area sang San Carlos Bomopon. So ginmonitor ini madugay asang sugod sa 2022 dira gid nagtuhaw no. Gatuhaw man iya nga sini nga pangalan pero do nagsikat gid siya sa year 2020 2021 Bomopon so December ginsugura na ini siya surveillance sang mga kapulisan Bomopon. Ti din niya kuno tani dalon ning supply niya? Si Bomopon sa muna no sa area dra man mismo sa San Carlos si posible nga dalon niya man sa area sang Kanlaon kay siya ni ang provider kumbaga sang illegal drugs Bomopon si ang iya pagingadaan ni living partner ginhimo niya man na runner Bomopon. Grabe no. So dito galing operation nila ti basi kun nag-successful sila basi Bacolod City kag Iloilo dala sa iya pa ni. Bugi kani Bomopon so pero amo pala ng initial nga information sa mga kapulisan nga siya ang nagdadulog ako nagabrigya dira sa San Carlos ug sa Canlaon no. So sa grupo naman Bomopon si amo pa ni ang gina-investigaran sa mga kapulisan kung mayara ini siya grupo nga gina-updan Bomopon. So isa man ini kadako nga accomplishment sang San Carlos City Police Station kag ini dako man nga pagpasalamat no, ni Police Lieutenant Colonel Jesus Lisahod Bomopon pangod nga subong pa 2 days pa lang ini siya nga nagapungko dira sa San Carlos City Police Station bilang isa ka hepe Bomopon. So Bomopon Nagpakitang gilas gidayon si Colonel Misahon? Amo kay kani Bomopon pati ini siya nangin ano man ini siya no yara ini siya sa area sang Nokpo before gid na sa office ang Nokpo ini siya nagagikan Bomopon. So Bomopon pamatian pala nato no ang pakayagikan kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesacon Jr. Actually ma'am, last week may last day lang, last 2 days ago, nakuha kami diri nga drugs man. And then isa na sa amin gin follow up nga operation, that's why nag-result amo ni. Yes sir. So dugay naman ni ginhunting siya kay number 1 sa amon sa lista naman siya ning number 1 sa high value individual. Takpan niya naman sa San Carlos. Okay. Pag-abot ko dito, mo din ang gin-prioritize ko. So, natira naman itong isa sang last 2 days ago. So, gin-follow up ko na siya. Pagka-danlog kayo nga tao, damo sa nga selo-selo nga iya ng mga hideout siya. So, dito siya na timingan kagay na sa area sa Puso 3. Kasi na sa si Barangay Guadalupe. Yes, sir. So, siya ni si Joel Rizardo y Delicana, 24 anyos, lalaki. Taga yung taga Greenbelt Bato, Barangay Rizal, San Carlos City. Sini siya ang may area man sa Canlaon. Ang iya dispusan sini diri sa aton sa Canlaon. Amo lang daw danlog siya kay bisan di na sa magadto nga lugar. Tapos iya nga area niya maligwin nga lugar maligwin. Maligwin gibudlay kay sudlon sa lagyan. Ayawan ginamo sa lakyan pud sulod gani, pero mga tropa nakahid na sa motor. Budlay sudlon kay budlay sa ngalagyan. Nabudlay sudlon lang lugar. Ang ngalagyan mabudlay agyan kay road na din dagko mga parang sa tubuhan ng mga lugar. Ang along sa highway mga siguro mga 500 meters siguro from national highway. Okay. Pero pabundok pabukid dapat pabukid. Pero ang alagyan asinda. So mabudlay gid ang agyan ayaw na mo sa lakyan kay gina kundi lang siguro 4x4 ang mo sa lakyan ayan sulod. So mga motor ya kaya sa motor. So pamilyado na ini sir. Actually may kalipin siya. Iya nga kalipin naman si Jean Compassion. Okay. Alias Jean Marquez nakadalaga ni kagina kay pagkakita iya nga nagkuanay na nagdawa na sa Baydanay. Tumalaga ning babae. So wala malaot sa tropa kay nagkadto sa dalom sa mga sapa-sapa okay. Kung nagidya do mabudlay na pangitaw kay mga kuwato gina mga kawena na. Di wala na makita. Okay, so naabot ya sir. Naabot siya nga nagdawa niya na to si Kwan Ang amon subject si Joel. Okay, so sining si Compassion nga ni sir, may background case man ini siya sir? Wala sa listahan pero live-in sa partner ni Joel. Bali siya ni mismo gadala sa kontisa ng items. Okay. So runner sir. Wala gini sa kapiro surrender. Ang wala sa nga kuan nga na surrender listed, wala sa narista sa nag-surrender. Okay. So ang iya sini nga lugar is bugtak-bugtak sir, bisan diin lang. Oo, musandiin lang along lugar. Ang budlay siya lugar biki budlay sudlon. Kasi magkanto ka dito ya, naka high ground pa ni siya. Kung sulod ka kitaon gid siya. Una ka monitor sa iya. Wala gid pagig ko idea kung ano nga year sa nagsugod. Matagal na since pa sang December pandig na
target na namon. Since last 2 days, nakuha to naman itong isa ka target, doon na pinkwet nga dito sa gapunta man sa isa ka headout niya. Amo ni nga mga inadlaw. Dito sa may, sa may barangay Puso 3. So dito na nagdirekta ang tropa, kag nag-negotiate siya pagbabira na nila. So, siya gidya mismo. yes, sir. Oo. So, sir, may information kung di ni Ayha nakuha ini nga mga suspected siya nga kinapang deliver niya sa kanlaon kag dira sa area sa San Carlos? As of now, na pampas sa tropa to, di pagkukatag kung alin nga source ni. Padayon pa nga natin nila investigahan ang suspect ni. Yes, sir. Para mabalaan ta kung din gini magalin ang mga kuha niya, mga source niya. Sa grupo, sir, may grupo ini siya? As of now, wala pa may nagwa sa listahan sa grupo kaya napadayon pa lang mo investigahan ang bata ni. Kasi matagal ko nga ngalan niya, matagal na putang number 1 siya. Oo, gina-find out pa na to. Yes, sir. Gusto ko na ng grupo. So, sir, pila ini ang kabugaton nga nakuha siya, sir? More or less 1 kilo ni siya. Wala pa kita na final mo timbang pero mga more or less 1 kilo. Value siguro niya siguro sa SDP. Mga 10,200,000. Sir, so sir, dako gid ini nga accomplishment no sa San Carlos City Police Station kay tungod nga nadakpan gid sir ang top priority nga target, sir. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Listen, ako gid ma'am. Siyempre, ang mga tropa ko, workers ito tanan sila, mga kilala ko ng tanan nito. Kaya ang smooth ang mga pag-ubra dito kay puro ang mga tropa ni dati ko na yung mga minman. Bago lang ko din na-assign eh. Yes, sir. So, this ko na-assign. Sige ma'am, sige. Pag nagkatrabaho ko ito, magkisa makachambat ng mayo-ayo man. Di base man sa mga information mga na-receive sa mga kilala naman. So, thankful gid ikaw, sir. Very, very well. Okay, congratulations gid kay Police Lieutenant Colonel Isos Misahon, pero mayo kay si Sir Misahon na nabutang da San Carlos, Bumbo Carl. Nga magani abang bapon no. So, kagaina pagpagi naton tigin na nag-response sa gilayon si Police Lieutenant Colonel Misahon regarding sa ila siniging patigay nga bypass operation na bobopon kay tungod nga badanlog gid ini nga top 1 priority sa San Carlos City Police Station bobopon. Okay, congratulations gid sa men and women sa San Carlos City Police Station. Yes, bobopon congratulations din sa mga operatiba sa San Carlos City Police Station bobopon. Sa naman nga mga kapulisan kiti nag-effort man ini sila kag sa pumuluyo sa San Carlos City bobopon. Oo, anong tabo tos 2 to 5 nga nagpiki sang vaccination card? Yes, Bambapon, sa tiso naman kay Police Major Juwirit Puerto, Bambapon, sa hepe sa Police Station 8, nahadlok ini sila nga magpabakuna. May nag-approach sa ila nga magbakal sa vaccination card, Bambapon, fake vaccination card for the, worth 400 pesos, Bambapon. So, hindi do madamo nagid sang mga naanhan sa may area sa Purok, Sigay, Barangay Singkang Airport, Bambapon. So, taga dito, no, ang duwa ka mga nabiktima, no, sa fake vaccination card, Bambapon. So, ini, nadakpan ini sila sa official, no, sa Barangay Singkang Airport, Bambapon. So, may reported nga nabaton nga, may nagabaligya sa fake nga vaccination card. So, sa subong, ini sila, Bambapon, singkwaan lang ini sila details, no, pangalan, taga diin gid ini sila. Kaya tungod nga wala pa gid sang exact gid kung anong ipasaka sa ilang nga kaso kag wala pa sang matumod nga suspect o kung sin-o gini ang nagahimo sini nga mga fake vaccination card Bambapon. So sa subong nagapatigayon sang monitoring ang Police Station 8 para matumod ini nga mga nagahimo sang fake vaccination card para at least Bambapon sa mapasar na kung ano gid nga mga kaso ang atubangon sini sang duwa ka mga nagpakita sa ila sini nga fake vaccination card Bambapon. Ano ni sila na dakpan nga piki? Ano naglakat sila? Di ni sila na dakpan? So Bambapon si subong wala pa sang idea ang Police Station. Pero kagin turnover no sang official sa Barangay Singkang Airport sa ila nga fake ang fake vaccination card ang yara sa duwa Bambapon. Sige pangita man sa mga barangay official sa area sa Barangay Singkang Airport kung may pangalan ini sila sa mga nabakunahan. So wala ini sila pangalan sa nabakunahan Bambapon. Wala ini sila sa lista. So tida pa matudan gid nga fake ang ila sini nga vaccination card Bambapon. Okay no. So way ta pa man babalaan kung sila na naghimo o kung may nagahimo gid sila maning nami to kibon gid. Amo gigani Bambapon no kasi kita diri
dito sa syudad sa Bacolod nagapalagdagitayan sa information nga dapat nga magpabakuna o kung nagahikay kita nga magpabakuna nagid ababapos kiti amo ni ang in nato nga malabot gid nato ng herd immunity so positive na nahalabot ang herd immunity pero tiniyara gid sa mga sunoy-sunoy bumabapos so kung nagahimo sa illegal nga nagapagwa sa fake vaccination card. Harap sila sa Station 8, no? Bambapan sa kagwa na ini sila, bangod nga wala pa man na may natungod din na kung sino ang nagahimo sinisang nga fake ang vaccination card kit isuno sa mga naladakpan, wala ini sila nakakilala kung sino ang hatag sa ila sang fake nga vaccination card pero gimbakal inida worth 400 pesos. Meaning to say, Bomo Carla, may naga-obragid, no? So, muning, silang kay i-report ni sa EOC para kung anong mga advices ang EOC nga directive sa or matag directive sa Police Station 8 para nga matultol ta ini. Amo gigani ababapod no kaga labuton taman no barang ni Singkang Airport kung paano ini na identify ini nga mga duwa ka mga nadakpan bambapon sa ila sini nga fake nga vaccination card. So bambapon may ari kita diri pakayag gikan kay Police Major Dupris Puerto. Dali ang sunsin ka may sila wala pa vaccine pero may card sila. Oo. Probably ang mga tao na hindi pa taga siguro. Oo, taga din sila. Sa ilan man siguro sa mga lugar na hindi man sila nabulkot. So bali sir, ini sila ano ni ang pag-aatubangon nila nga kaso sir? So nagkuyari kami sa legal sa NGC. Ang i-recall naman kaya ang dua ka babae daw biktima nga sila. Pero hindi na ma-identify kung ang tao nga nagkakaksyon dito. Kung ma-identify naman ang tao, tiyak mo na makayo ni kaso eh. So balik. Falsify mo, falsification na mo, hindi mo tanong falsify sa nila yung vaccination card. Okay. So wala man sila sir nanugi kung sino ini nga tao, may name sila nga ginatag sir? Hindi ko na nilagala, mismo sa ila. So, anong rason nila, sir, nga nagkagat sila, sir, sa fake na vaccination, sir? Nahadlok kung sila magpabaksin. Hamon na nga nagkagat na sila. Wala sila pabaksin. Dua ka babae naman. May obra? Sa Purok. Wala sila obra. Housewife na siya. Sino dira ang adlok mo pabaksin, hindi ka mo magkuha sa mga piki na vaccination card kay may ito ba kung tapos ng liability. So, kabay pa, hindi na magkagat ang mga tao. Ay base mag-rapnag sa Bacolod ang amuning modos. So hindi mandigan na mag-rapta naman ini mga COVID naton. Kung sino man ang naga-amiki sina maubos gid binas yung madakpan mangyapon kamo. Wow, te. Sige laungan nyo ng pandam ni Major Jory Puerto tapos siga mo. Bisan iba kung manago, lagson giga mo. Nabugid gani abang mapons no so kabay pa nga sige yun ma-monitor pag matap na ini no ang paglakta sang mga fake nga vaccination card abang mapons kay ginalaod ginaano kid naton diri is batuan nato ng COVID-19 abang mapons hindi kay maghimo kita sang mga illegal nga vaccination card abang mapons. Sige, salamat gid Bombo Carla. Bumabon sa may nag-report, gikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Report na mga lagko nga ma-report, no? 10 milyones pesos. Valor sa suspected sabon na dakpan dito sa isa ka high value target, no? Sa syudad sa San Carlos. 10 million pesos. Kaya siyempre ning duha ka nagpiki, no? Sa vaccination card, no? Sige, boss, i-report nato ini sa Emergency Operations Center kon sa EOC. 45 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa Riga Pagpalagad. Diretsuhan ko lang report ni Bombo Dennis Rubica, parte ni sa monitoring sa probinsya sa mga nagpositibla sa COVID, ano? Pero ti mga kuanalangid mild mga sintomas man muning bintahan, no, sa vaccination o sa bakuna sa mga nakabaton sa bakuna. Kaya ni mga utod nga mga persons with disability nag-kampiyon galito sa baray, no? Sa Tagda Disyembre, kaya na nag-courtesy call sa kay Governor Bong Lacson. Sige, check naton sa pekal niya mga Capitol Reports. Si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, may gabi, please come in. Bombo Pons, no, sa dugang pag-update ka sa kaso ng COVID-19 District Occidental.
sa piaksing pagsaka magkaroon sa kaso sa COVID, pero bumpon so far may 12 lang, no, ka mga individual nga positive sa COVID-19 ang ara sa ospital no. Sa piaksing masobra 400 subong adlaw bumpo subong gabi sobra 500 ng positive cases ng COVID sa Negros Occidental. Po ining 12 sunod sa atong Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, no, mga mild to moderate symptoms nga ginabatsyag nila. Vaccinated naman mo? Yes, Bomopons. So, kag ang iban sila dire nga nag positive yung Bomopons, ara lang niya sa ato na duwa karon ka mga quarantine facilities, permanente sa Silay, kag sa siyudad sa Cádiz. Ko ining 12 ka mga ara sa ospital karon, ara ini sa aton COVID hospital na dito sa may Cádiz District Hospital. Bumpo sa aton mild to moderate na ila sini nga symptoms. Sa subong sa aton duwa na ka mga quarantine facilities sa aton nag-operate ang Cádiz, sa Cádiz bumpo sa may 30 lang kita dara ka mga individual nga ara karon da gina atipan, no, sa 30 na 24 ring COVID positive, ang isa diri apor, kag ang duwa is ay so ni sila yung mga nagkuan lang nagpa-volunteer, no, nga kon voluntary nga nagpa-quarantine, no. Sa Silay quarantine facilities may 214 ka mga individual, pero 104 na diri ang COVID positive, ang 19 mga nag-reactive nila nasa pedalom sila sa rapid antigen test. Po sa Piaksibo po sa Yapon ang panugyan, no, sa atong probinsya sa mga negosyan nga maghalong Yapon, no, kay hindi balaan, no, anytime basi kung may mga pagbalibag like sining hapon, no, ang siyudad sa Bacolod sa Friday alert level 3 na, no, ugot-ugot ng mga protokolo ng ipatuman para sa mga negosano. So Pars Negros, na wala pa kita marayad dala sa alert level number 3, pero nila magsalig, no? Kay mabudlay, no? Nga balaghan ka bala. Kasi kung mag-travel ka, panagyan rin po sa atong provincial administrator, nga kung hindi man na importante kay meron siya, hindi lang na mag-travel. No? Magkado sa ibang lugar ka, basi ibla ko mabtan ka pandaw, sing closure, or maalang-alang ikaw ang pambupansa. Pamatianta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Cádiz District Hospital has 8 confirmed cases and 4 suspects, so total of 12 occupants. That's 12% of its capacity. So we haven't seen yet a spike in the hospitalized naton nga mga kauturan sa mga negligence. So we hope that we have done enough due diligence by requiring RT-PCR tests and by applying rapid antigen tests sa wala naka RT-PCR test arriving from alert level 3 nga mga lugar during the last 4 days. Immediately and acting fast, because as we say, prevention is always better than cure. So what the governor did in mandating rapid antigen test immediately when cases rose in Metro Manila and NCR and other surrounding provinces was really a preventive move, and we hope that we have done enough, although nagasaka na atong active cases to 400 plus na tasubong. We hope that it will not further rise, and our testing of the molecular lab tagasigi gyapon, and we hope to, as soon as possible, identify kung sino ang naigo na sa naton mga bagong variant. Of course, ang healing centers na nagadamo na, ang Silay is the main recipient sa aton mga arriving travelers. As of January 11, kagabi, ang report ko nga nabaton is that we have a total of 214 persons there. Ang COVID positive na gidya is 164. Ang reactive sa mga antigen testing ara sa 19. May ara man ta special others. On the other hand, ang Cádiz naton is also occupied by
Positive cases, 24 na itong positive na confirmed, plus 3 special other. May ara gid man inconvenience due tayo sa aton nga mga kauturan nga gusto magbiyahe. But we understand that we are in a pandemic pagyapon, no? Travel arrangements can change anytime. Flights can be cancelled anytime. You can be locked down on a certain place anytime, no? So that's why we are really discouraging, unless nga importante gid nga maglagaw kita or magkadto ta from one place to another, no? Because that's really the nature of the virus, no? Kabalo gid siya sa weakness ng human beings nga lagaw gid ya, socialize gid ya. So the virus is taking advantage of that, and by that it's multiplying and replicating itself, no? Vamos po si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Vamos po sa. Ikuan mo po sa nga talaga kay na singapon nag-courtesy call ko nagkadto sa tratapan ni Governor Inyo Bulak ni mga Negrosanon nga nagdaog bumupon sa para kung sa 2021 Asian Youth para Games, no? Iniwat ito sa Pungsod Bahrain sa tinlikdan nga bulan, no? Dahil kabalog ito, grabe mangyapon pang ining mga Paralympics naton, may mga physically impaired naton nga makuturan nga nagapingibabaw gapon sa patag sang sports. So ni mga atleta nga taga Negros kay pangunahan ni Ariel Joseph Ali Garbes, no, 17 years old, sa siyudad sa Victorias nga nagrepresentar sa iya ni Bitbit Kiwidalya sa kay Governor Lacson matapos nga nakuha niya ang gold and silver medal sa 2021 Asian Youth para Games nga hiwat sa Bahrain, no? Nagligid nga bulan sa Disyembre. Si Ali Garbes nagdaog sining gold medal sa 100-meter butterfly swimming competition, silver medal sa 100 meters backstroke, 100-meter breaststroke bombo pons, no? Pati ni Ali Garbes ang pinapigyan ko sa nga nagdaugman sa sining para Games, no? Kalakip na bupos ka direct abangko o Rick Abangco sang Murcia, silver medalist. Si Jardine Tupas sang Talisay City, bronze medalist. Si Ronnie Villa sa Victorias, no? 7th placer. So man pila pagid, no? Kaya mga naglaog bumupas ato po nila kinito ato siniri resulta sports coordinator na si Sir Anthony Carlo Agustin, no? Nga upod ni si mga atleta nato, no? Nga presentar, no? Sa kay Governor Lacson sang ila kadalagan sa sining sports events na para Games 2021 Asian Youth Para Games dito sa Pungsod Bahrain sa tilikdan nga bulan sang Disyembre. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Inis Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Una sa mga Bacolod Philippines Standard Time, 54 minutos sa nakaligil sa takna kala sa 8 sa gabi. At congratulations ha. Sa motor natin, bisan nga may mga kasablagan sa lawas. Pero tinaga-excel sa gapon, kaya ginatibong, no? Ang probinsya sa Negros Occidental sa patag sa sports. May maganda bilin na kita maparamdom yung mga kabanan, no? Imusin natin ini, balik kayo kita pagkatapos, ginamang sa stand by. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Ang oras ay netid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation ISO Certified World-Class Quality. ACS Nido Junior, 7 pesos sa 2.4 kilogram big box, 70 pesos lang kada baso, suggested retail price. Nido Junior, use me unbiased by health professional. The unnecessary and proper use of this product may be dangerous to your child. Available in 2021. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mom! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang insomnia. Ang pagtulog sa maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-experience sa ginatawag na insomnia, gani ari matipod magini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw ag maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Gabi, likawan ang mga masanag screen kaangay sa mga gadgets ka TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bago makatuga ini sa flavor sa tulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang bamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may napangatbang pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi ang physical health dapat hatagan sa pagkamuda. Bangod importante man ang mental health. Ano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan na ang aton nga lawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahut sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatag sang balor kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang patawas sa kapareho. Bawod ginarelease ni ang bugat sa balatsagong subong man ang pagkamapasamton. So sa research, dako man ang mabulig sa pamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi ganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor. Ang talaba ang nagaunod mas sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag selenium. Isa ini sa mga source ng high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga sa antioxidants nga maayo para sa tayo. Apang ang pagkaon sang taba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas amount sang zinc nga delikado sa kawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag magkatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag ban para seryoso nga kondisyon. Gaya sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hang lang. Ang oral disease, nagapadayon ng seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 9% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report, nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o katap na ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino to one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa halong kag pagtatap mo sa ibukaw galingon. Nagatap na ini sang bad breath decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge makabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag ang microbiologist nga ang mga butang nga ginagamit nato sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga publish sa Journal Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bango sini, ginarekomenda sa mga researchers nga dapat islan sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masaling nga warm, mabasa ag matrace ang old food. Ini ang ideal na breeding ground para sa bacteria. Suno sa patuon, maayong idea ang tinluan ng sponge klatap gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers na regular ng islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa di nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masaming nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular na isla ang sponge. Yari na ang isa sa nakapabayo kag nakabaton sang brand new radio set with AM FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Ancito Delcano, Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatagsapon sang Aksyon Radio kay nagaungot sa ilang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa tuig na yung ginatag nila sa akon. Amo na yung lang ni ang imo nga matian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang napangatag nila. Gindala ko din sa bumbo kay kabailuan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Wala sa ungot sa isang kastasyon. Kag manami kay buo. Kag wala guba. Nisuga pa. Kag ang sa kalibo nga ginatag ang bumbo. Napasalamat gid ko kay magbakal ako daan. Rimuna ga bindor suti kay ginkanamang Libertad. Buhay na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga suporta sa akon. Bal ko bulong ko meno ko may ako kag taas akon lugar. Nga salamat gid ko sa Bombo Radio sang ginata nila ng isa kalibo kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
Ibalubala ka mo nga halos maghapak na sa 3 million ang natabikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas ay hapon ang active cases sa bubos nga pusod. Kag halos 50 mina ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensa hiyaw galingon kagang imumahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Panumdom na ikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga bombo, malamo gid ang magkaon apang anbala. Ang dapat himuon kung may matabo sa suspected foodborne illness. Kung may matabo ng suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahis ng suspected food nga nabin, tabuon ini. Putson sang maayo kagibutang sa freezer. Magpabulong ginoon. Kung ang sintomas nga padano ng gala, bilayon nga gatos doktor agon konsulta. Hindi man magkagpat ng ipot ang insidente sa Health Department. Mga pamapanatang ang paglilang sila o ang mga pagtutuon. Kagawin mga pagka-temperature. Depressing ng lasapan. Tumitang safety. Cromtia. Sili ang nagdang ang plapan mahats kung makaon ini sa tangini ginahanda o kutao para mga ginatawag food and waterborne disease sa mga batian tungkol sa lumang infectious and infectious agents mga sunod ginapig common causes ng food and waterborne diseases. As safe ginalinan sa inom tubig, i-properly swallow human waste and hygienic access as a food handling preparation practices. Responsibilidad mo, big partner, gasuhan ang nga gasuhan medikal sa iyon nga kagatan mo. Do, it's bad business report. Sa caffeine, pagod ang pag-power up map, boost sa memorya, cognitive activity, and travel. Ang power nap cap ang tulog sa matulog para sa matinuto revitalize ang personal sa ini. Nagdugay sa Cristo to Bain Cruz, kinahimo kung udbo, kurapon, sando sa putuon, mas ngin alto, isak personal, kung mag-power nap gababuhi mani sa stress, improve ang cognitive functioning. Isa, hindi ka maagi, kung mag-fresh utong tawo, kung ginkamoy, maluwasi, kablumik sa rigos heart disease. Panguyo para sa 22 elections sa lansang Amay, sa Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Diyos nga amon ay sa ang paghando para sa maabot nga 22 elections. Nga sari kami sa imusad, padlam sa amon ang mga lidas nga nagpan sang imo masugo agay kinaugal na santo sa imo tagpusoon kag Espiritu. Ginoong Jesus at agsasasyon ang tahan nga hanom pagbungkos so agusla mangin lider kag alagad na magbasa kaayong sang dama ilabi na ang nabus kamunabos sa labas ng inas naghasap bagat hindi ang paagad tumakadadad agaluoy parsan ubalaan Espiritu Santo sanagi ang amon nga una sikasing ang amon makiyas at hag ang mga nahon sang amon tawon amang promesa sang mga kadiat hanggang ila kasarap sa patuman sinitanan kami magpili sang gustong leader nga tuog na gadman na alagad leader nagtumas musugo pag makiugali na santo sa imo tapuson kag Espiritu leader magahigaya sa amon sa pagpatigan sa kaluhatang nga para ibuskiya amay anak Espiritu sa imo sang buhi katuma dos na mo maubna sa amon sa para sa pagtuon action. Amen. Sa ngalan sang Ama, sa Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen.
sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan ng mga kadal sa langit, naliligat tuman akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatong seryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag Maria Santísima. Napunan sila sang Espiritu Santo. Kag nagsugod sila sa paghambal sa iba ng mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa pag-adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga sala namon. Subo ni kapatawad namon ang mga kasala sa amon. Kagili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Maya Maria, no si ang iyong yara sa imo. Ginayo sa imo, ginayo mo mahing siya. Ang iyong yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga masasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, pag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ilo sang Diyos, ikaw po kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa insuguran, karon ka sa hapon, at sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang mga sala nga tanan, duwa sa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga kadal sa langit, naliligat tuman akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santísima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akong espiritu tungod sa Dios nga akon bayluwas. Amalay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag tawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kaya tayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kaya tayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kaya tayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kaya tayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kaya tayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kaya tayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo.
ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sana, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawaran ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, padalang tanan nga mga kalag sa langit, nagigitad tuman akong kinahanglan sa imong kadoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babae nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sa iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga dusi ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan kami niyan sa kanamon sa pagkadlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salak namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mababayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawaran ang mga sala nga tanan, luwas kami sa kalayo sa impyerno, kadalang tanan ng mga kalag sa langit, nagigigyan tuman akong kinahanglan sa iyong kaluoy. Maghimaya ka hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinadangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapalala kami sa imo, na pinanugol ng mga anak ni Eva. Nagapakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, sindutang nagaan. Para ilambo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluyon. Pagsaubos na tapos ang pagsuon mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga ng santo sa tiyan mo, o maluyon, o mailuklogon, o matangis ulay nga Maria. Igampo mo kami Iloy nga santo sang Dios.
agod manitapos kami sa mga pinanakdap ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kaya giluwas man kami sa imubugtong anak, pinagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo ka nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapabarandong sa mga misteryo sa Santos na Rosario, sa balahan ni Virgin Maria. Makasunod unta kami sa mga gintuto, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madam nga salamat sa inyong pag-upod sa Sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait ang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario builog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Floretico. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and the Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard, now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa tak na alas 9 sa gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subungan adlaw Miyerkules, pet sa 12 sa bulan sang Enero sining tuig 2022. Kag sining gabi inyong mga kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Ato dira ginaabi mga pamati sila mga pluyan labi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz win sign on tub sign off. Subungan sa ato mga bombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Ka live kita sa Facebook sa karon mga bombo no, gina-share na naton sa aton nga official Facebook page. Ang link kag live man kita sa YouTube. So sarang gid ka mo makalantag kung makakomment kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Sa ato nagauna ang mga balita, sinigid lang mga gabi no nagpagwa sa anunsyo siya Cabinet Secretary Carlo Nograles nga igapaidalom sa Alert Level 3 ang syudad sa Bacolod humalin Enero 14 tubtob sa katapusan sang bulan. Diri sa Visayas ang mga lugar nga igapaidalom sa Alert Level 3 humalin January 14 tubtob January 31 amo ang Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique. Kaya ang Iloilo City Alert Level 3 na subong. So sa Region 6 no, sa Region 7 ang Cebu, taga Mandaue, kaga sa Region 8 ang Tacloban City. Cebu City no, kaga Mandaue sa Region 7, kaga Tacloban City sa Region 8. So kaya Bacolod Emergency Operations Center Director Ang lauman nga may mga dugang bala nga mga restrictions sa pagbiyahe, mga travel restrictions kaga pagalimitahan ang mga establishmento. Nalakip diri ang mga pagdumilian no, mga minor de edad, ang 17 anyos karubo nga makabiyahe sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Ang inbound travel requirements naman same lang gihapon no, negative RT-PCR test sa mga magasulod diri sa Bacolod, S-pass kaga vaccination card sa mga fully vaccinated na. Sa taong pagbaman sa bag-o nga executive order siya Mayor Big Leonardia tuhoy sa pagbag-o sa aton nga level classification ato nang inibatayan para sa dugang nga mga pagpatuman. Samtang mahimo nang magpaidalom sa home quarantine ang mga nagpositibo sa COVID-19 apang mayara sa nagakaigo nga pagsulundan. Suno kaya EOC Director ang kuno paidalom sa home quarantine ang pasyente nga positibo sa COVID-19 ang household members ang dapat nga fully vaccinated, may separado nga kwarto nga may kaugalingon nga banyo, dapat asymptomatic no ini nga pasyente kag dapat siguruhon nga magasunod gid sa mga minimum health protocols. So nagapatigayo sa karon ng syudad sa surgical lockdown. Atong patayan may pagpagtuhoy diri kun na makagwa na sa nga executive order ang alkalde kaya i-escalate kita sa Alert Level 3. Karon nga nagapangatubang kita sa nga krisis, kay mga tao pa nga nagapanunto, kini ba lang mga nagabrigya kaga nagabakal sa nga peke nga vaccination card sa balor nga 400 pesos dito sa Barangay Singkang Airport. May interview siya Bobo Carlo May Defensor sa punong barangay sa nga Singkang Airport, siya punong barangay Rosini Distrito tuhoy diri. Kung na hindi ka mo magpabakuna, ti agwanta ka mo sa mga restrictions, hindi ka magkikabas sa mga dokumento kaga maglagaw o kung na mag-agom sa nga kailuwayan nga mayara mga vaccinated. Career kadali sa virus, makahalit ka pa sa iban, makahalit ka sa komunidad. So aton check ang dugang detalye tuhoy diri sa report sa patrol kaya Bombo Carlo May Defensor. Sa tang isa ka bodega no sa nga nagaparkila kang naghimo sa mga tarpaulin bala ang gintupok sa kalayo kay ina sang hapon sa isa ka residential area sa Villa Lucasan, Barangay Mandalaga diri sa syudad sa Bacolod. Ato na check ng dugang impormasyon tuhoy diri sa report ni Bombo Carlo May Defensor. Subong man ang ipatigayon nga drug by bust operation sa City Drug Enforcement Unit sa Barangay 2, syudad sang Bacolod.
Samtang nagpakigangot dito sa patrol sa Balita National ginalauman sa COMELEC nga ma-finalize ang listahan sa mga kandidato sa 2022 elections sa Enero 15. Samtang magasugod naman ang pag-print sa official ballots sa Enero 17. Sa karon mayara sa napulong ka mga presidential candidates nga nalakip sa listahan sa COMELEC kaga siyam ka mga vice presidential candidates. Ang mga kwalipikado nga presidentials amo sa Ernie Abella, Leody de Guzman, si Isko Moreno Dugoso, Norberto Gonzales, Ping Lacson, Faisal Mondato, Bongbong Marcos, Jose Montemayor Jr., Manny Pacquiao, kaga Lenny Robredo. Ang mga vice presidential aspirants naman ng gahipan sa Dayalito Atienza, Walden Bello, Rizalito David, Sara Duterte, Manny Lopez, Doc Willie Ong, Kiko Pangilinan, Carlos Serapio, kaga Vicente Sotohert. Ang listahan sa mga senatorial candidates ang mayara naman sa 64 ka mga aspirants. Samtang napasalig naman ang COMELEC sa publiko nga wala nahak ang data para sa 2022 elections kaga gin-dispute ang nagwa report bala nga na-access sa mga hackers ang mga impormasyon sa mga botante bangod wala pa inikuno na encode. Sa winayang kaiduga sa COMELEC karon nagapain gyapon ang investigasyon tuhoy sa nasabit nga issue. 44 minutos ang nakaligad sa Takas Nueves ang gabi. Siniton ato na check karon na mabalita ang natipon sang patrol subong ang sitwasyon sa karon sa syudad sa Bacolod. Kaya Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, please come in. Neta po dai so mayara sa report no na patol ang official sa barangay Singgang Air nga nagabaligya sa peke nga vaccination card Bombo dai so ginapadulungan ini sa mga barangay talod sa barangay Singgang Airport kay dito na kitaan nga mayara sang duwa ka mga nabiktima no o nakabal sini sang mga ako sini nga fake vaccination card Bombo dai no so sige layon ginala ini sang mga barangay tanod sa police station 8 para at least nga mapapatahini no ang ina sini nga pabakal sang fake nga vaccination card Bombo dai no so ini patigayon sa gakon nag-imbestiga man nag-coordinate ang barangay Singgang Airport sa police station 8 para matigayon kag mahibaluan kung sino gid ang ini nga baligya sang fake nga vaccination card Bombo dai so kaya punong barangay Rosini Distrito Bombo dai ini nga mayara sang duwa no managbakal then may isa pa ini sila nga ginakabing nga suspektado Bombo dai pero sa information na tagay na police station 8 duwa lang gid no ang turnover sang barangay Singgang Airport sa ila nga nga mayara sang fake nga vaccination card Bombo dai tinatawagan ini no si punong barangay Rosini Distrito nga mas may na lang magpabakuna kaysa bakal kaya nga vaccination card o fake nga vaccination card bangod mayara ka sa pakatubangon nga penalty kung na kaso regarding the Bombo dai imagine bala no kung magabakalikaw sa vaccination card worth 400 pesos so din ka sa libre ka magbabakuna ka o kung magasto ka pa sang 400 pesos kag isa pa pabutang sa alaala ang imo sining nga kaugalingon at the same time amo lang mga pumuluyo ngara sa palibot mo o nang imo sining sigaw ngara sa imo sining palibot mo dai nang halit pa no so Bumukala paano rin sila bumukala nadakpan ining mga suspetsado? So Bombo mangod nga mayara sa naghatag information sa barangay official nga wala no mayara sa nagabalya sa fake vaccination card sa subong ati na ginamon ni pagpana kag gina-check ang report ang una nagagawa no ya sa fake vaccination card ako Pero dapat kung madapas nga ng no kasi iting daan basta balay butang mo sa sa peligro ang kabuhi man sa mga tao sa mo barangay. Amo gikan ni Bombo dai no sa subong ginpaan ini sila sang details kung na wala pa gid sang exact no kung sino ini ang naghimo no kag nagdagdag ni sang vaccination card so ma-coordinate ang barangay Singgang Airport POC sang syudad sang Bacolod para at least mapamatbatan na ini no kag at least nga matagaan sang penalty ini nga mga nagabayular gid ko nagahimo sini sang mga fake o fake nga vaccination card so far amo ni ang pinakauna naton nga report nga mayara sang fake nga vaccination card So Bombo Carla natungod kung sino gid ni ang nagahimo gid bala mastermind gid sang sini nga scheme. So wala pa gid sa gyapon Bombo dai no so amo pa ni ang imbestigaran no kay team information kaya kay suno kay police distrito nera isa no nga nagabaligya so sa information naman sa police station 8 duwala ang nakabakal sa kumang ginera sa duwang nakabakal sa Bombo dai tini siguro ang ini nga nagabaligya kay tig na imbestigahan man ini o kun na tagadiin ini siya o kun na asin o pagid ang nagabaligya sa ila basi kung banner sa nidla Bombo dai no nga nagakambalang gusto ka mo bakal ni sang amo ni fake nga kasi mas mo na bala Bombo dai so ini baluon na pagid ini no kung bantayan ini nato nga mo ni pag sang barangay Singgang Airport Bombo dai so Bombo dai pamatian nato ng pahayag kay punong barangay Rosini Distrito bali sige na nang may mga pumuluyo to na nagtututo sa sila may vaccination card gin patawag ko sa nanugid ang mapuluyo nga daw sila ang nagbaligya at nagpakalman kasi gidala sila sa diskusyon sa mga tanod naton sa turnover sa pulis so subong gina-check man namon gani kay ito kadelikado na kung mayara na baligyan ay ito pa mayari man kami ay kaya magaling na uli medyo na dahil ng statement ng mga nagbakal so ay sa malifikasyon under investigation to sila pero nakagawa to sila pero may mga record na kaging turnover na namon sa pulis after malakman to sa mga tanod ko nga may amot na tabong may baligyan na yung vaccination card wala kasi may bakal sila nang minanugid ang wala sa mga pero may nugid kag may investigaran tong ebidensya nakita kanina kay turnover na namon sa pulis so mga yo may report sa pulis bagon
investigasyon nila nang isa lang ko siyang suspect agina tapos duwa to ang nagbakal bala duwa to nagbakal so mga yung mga report sa station na yan kay nangalan sa investigasyon kung saan mo sa investigasyon nila nang panawagan kami hindi kayo magbakal sa vaccination card kay legal din na hindi kaya ang atong kampanyata para matamong baksin para matapos ang pandemic. So hindi kami masugot niya na ay mo na mga kami sa ang nagtimo na nagkalusot dapat kaya hindi ta gusto nga masundan nila kasi kakapoy sang paray-patay sa mga workers sa nurses mga fighters ang kakapoy pang inganyo at pang vaccine tapos may mabigyan lang gali hindi kita magpamalitan na ma-coordinate ko sa kapulisan sa UC para makakpan sa mga puluyo nang hindi na mo kung kabakalan hindi na mo japon kapalagyo kahit hindi madala mga japon sa kaso ngayon kung ang sa atong diri sa UC ay na hindi Bobo Carla? Bobo Carla? Yan sa pagkakaya mo sa ang kagikan kaya pulong barangay Rufini Distrito Bomboday regarding sa inasining na investigasyon sa mga nagabalinar o nagbakal sa fake nga vaccination card Bomboday kay Imagine madabo pa kung amuli madabo ang mahalitan kaya gidirian ako nga dapat magpabuna hindi rason man to suno kay police major report ko ang ila sini nga rason isa hadlok sila magpabakuna pero wala sila nadlok magasto Bomboday Imagine sini nga pandemic makagasto ini sila 400 pesos para hindi lang pabakuna. Dito na lang, dira na lang kita sa libre. Kasi maramo naman sa nagpabakuna, wala man sang minatabo sa ila. Bomboday, kasi natural lang ginaya na may mabatyagan kita after sang vaccination, Bomboday. Ang mugani, Bombo Carla, gusto sa bakuna pero wala sila na-adlock sa COVID. Kung makaton sa iban, sa virus, kung makuha nila. Kaya imagine ba lang, may naka-vaccination card, so maka-access ka, Bombo Carla, maka-travel ka. So kung hindi ka na makadto, hindi ka gali bakunado. Ang gani, what if, wala ka tuon na ginabatsyag, pero career ka sa COVID-19, especially sa sining ng mga bago nga mga variants, ang Bomboday. Dari kita, kasalamat kita dito sa syudad sa Bacolod, bangon nga ang nagpositibo yan sa Omicron nga variant sa COVID-19 nga Bomboday, naka-isolate ini siya sa gilayon, kung pag-abot diri yan, nag-quarantine din ini siya, kag subong patient wala naman ini siya sa may ginabtsag Bomboday, nag-quarantine ini siya, hindi confirm ang bagay na mayari diri Omicron, So, pero, halo kita sa ginapon, bangod nga nag-alert level 3 na, ang syudad sa Bacolod, so it means Bomboday, madamo gid sang mga nag-positibo naman sa COVID-19 Bomboday. So, umantagin ni Bombo Carla, sa ipagbangay executive order sa alkalde, ang masugot nga mga restrictions, kay do limitahan naman ni Bombo Carla, ang mga sara nga makasulod sa mga establishments, o siguro sa public transportation pagid kaya nakita sa alert level 3 o kung nakita nakita sa alert level 3 this week. Amo gid gani Bomboday si Imagine before naging kuha ang barrier Bomboday sa mga salakyan ginabal na niya 70% lang gid ang pwede makasakay pero ang makita diri nato sa syudad sa Bacolod daw 100% Bomboday nagaginutok lang. Correct, kung kaysa Bombo Carla wala na bala hindi na matawag nga 70% Bomboday. Amo gid Bombo Carla kung kaysa arang wala na bala space so mambal pa gyapon ang driver nga may isa pa ma'am pero gaginutok na kamo do wala lang gihapon COVID. So man tagid ang mas stricto gid nga pagbantay kag masugot man nga mga pagsulundan kaga kabay pa nga magaugyo na lang gid ang aton nga mga pumuluyo bala Bombo Carla kaya wala man sang may luyag sini galing kay para man sa aton nga kayuhan tanan ining mga pagsulundan bala nga ginapatuman magigani Bomboday so kooperar na lang gid kita para at least nga hindi na gid bala maglawig ni at mambal na po malawig na ni Jeng Bomboday mo makapoy na ang ini nga mga restrictions diri nga ginapatigayon nga ginahatag diri sa aton gusto man naton sa mahalog-halog nga sitwasyon dapat i-observe na lang gid naton ang minimum health protocol kag ang mga executive orders tumano na lang gid naton Bomboday para at least nga kabay pa 2023 Bomboday madula na ini ukon sa tunga-tunga sang 2022 madula na ini nga COVID Bomboday kay makapoy na para sa aton tanan is makapoy na gid ini nga pandemya nga ginapangatubang naton sa subong Bomboday. So, Bomboday, dari kita sa ginapatigayon, bisan may pandemya, sa gyapon ang atong nga mga kapulisan, wala nagauntad sa pagpatigayon sa bypass operation, Bomboday. So, ang CDEU, Bomboday, nagpatigayon ini sila sa bypass operation sa may Purok Tahong, Barangay 2, Bacolod City. Kagang suspetsado diri, among kilala kay Vivencio Istolano Jr., alias Unyot, kag residente ini siya sang nasambit nga lugar Bomboday kag nakuha sa iyang pag-inakoop isa ka 500 peso bill, 8 ka sachet sang heat shield, 8 ka sachet sa suspected shabu
kag isa ka sling bag Bombo Jay. Kasi ang kabugaton nga nakuha sa iya nga suspected shabu is 21 grams kag nagabalor ini 142,800 pesos Bombo Jay. Kag susubong gari na ini siya sa kustudiya sa nga Police Station 2 for proper disposition. So Bombo Jay, sa background tagin sinisang nga suspetsado isa ini siya katanod before bangod man nga mayara sa mga information suno kay Police Lieutenant Joven Mugato. Madamo na sa mga information nga nabato no regarding diri sa suspetsado nga nagaduso ini siya sa illegal nga droga. So syempre Bombo Jay, nagabantay ikaw sa barangay magahimo ikaw ya sa illegal mo na bala Bombo Jay. So subong wala ini siya sa obra agati before pa man ini siya nanginda barangay Tanod sa barangay 2 Bombo Jay. So Bombo Jay, pamatian nato ng pakayag gikan kay Police Lieutenant Joven Mugato. Actually ba may nag-report ni sa amon nga ang atong subsecretary si Bibincio Estrano nagabaligya sang ginadumilian nga droga dira sa Purok Tahong barangay 2. Base sa mga report na to no, nagkanta kita sang surveillance sa monitoring sa mga activities niya. Pag ari karon ang atong nga bypass operation nagkanta kita kag positibo ang atong operation ma'am. Actually panisa dati sa barangay Tanod man diri sa may amo ning barangay kag may mga issue man siya. Amo nang wala na siya sa pagkatanod abi no. So man sa amo man ning rason. Yes sir. Actually ma'am newly identified na mo ni siya. Okay, sir, ano niyang obra niya, sir? Wala ni siya obra ma'am dira no. Sir, pila ang kabugaton nga nakuha sa iya, sir? More or less 21 grams, approximately 142,000 market value. Wala ni siya previous case, sir? Negative, ma'am. May pamilya ini, 4 kabilog ang bata, tapos babae nga kasado, asawa ya, bulagay sila. Ang kaupo dyan subong may living partner niya. Sa 5 kaadlaw ang naman nga surveillance ni sa iya, ma'am. So, Bombo-Jay mo to no, pahayagikan kay Police Lieutenant Joven Mugato, head sa CDEO diri sa syudad sa Bacolod, Bombo-Jay. Grabe man ini no, nga bypass operation wala giduntat ang mga kapulisan sa man sa area sa San Carlos City, Bombo-Jay. Imagine 10 million no ang worth sa suspected shabu nga nakuha sa suspetsado. Ini nga suspetsado is bata pa no, 24 anyos pa lang. Bombo-Jay, bago pa lang ini siya nagwa sa iya singalungga no. Grabe na siguro teenager pa lang ni naga-engage na iniya sa illegal drugs. So siguro at ini siya malawig naman di ang monitoring sa mga kapulisan sa iya Bombo-Jay. Imagine 10 million na worth isang suspected shabu ang nakuha sa iya Bombo-Jay. Amo gani Bombo Carla, masami ginada bala Bombo Carla sa San Carlos no, mga minilyon gid ang nagkakakuha nga mga illegal droga dira. Amo gani. Yes, Bombo-Jay no, previous year no, 2021 madamo man kita sa mga information no kung na mga patigayon nga bypass operation sa mga kapulisan katapo man sang PDEA grabe gid ang nadakpan nila, madamo nagidini sila nga nadakpan nga ang worth sa suspected shabu galabot minilyon Bombo-Jay. So far amo ni ang pinakadako nga worth sa suspected shabu nga nakuha nila sa ila sini nga bypass operation Bombo-Jay. Yes, Bombo-Jay. So, mo yung nag-report. Bombo Carla, kamusta dira ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa pagpanglibot sang patrol? So, matulutaw na din ang iba nagahingagaw na pauli. Tungod niya ang curfew hours sa syudad sa Bacolod, yara sa gihapon, Bombo-Jay. Sige, Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo-Jay, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Dapat sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So bantayan talang buwas mga kabombo no ang executive order nga ipagwaon ni sang aton nga alkalde no ni Mayor Bing Lunardia
tuhoy sa mga pagsulundan nga igapatuman diri sa syudad sang Bacolod sa idalom sa nga alert level 3. 1 minuto ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Kinalabos na kita sang oras. Madamo gid nga salamat sa pag-upo sa amon sining gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation. And for all those with great responsibility, continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear. We're favored to no one. We stand as one. Turn on your radio and say where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace and justice for all. Make this world a place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no severity, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the